Kterou tu skvěle? Alustame enda webinari, raha kaasamine. Korras, mis korraldab sellise webinari sarja. Peamiselt siis on oodatud kuulema kõik, aga peamiselt need ettevõtted ja startupid, kes soovivad raha kaasata. Ja nelja webinariga sarjas siis käime erinevad teemad läbi. Esimene webinar on siis teemal, et kuidas üldse luua investorite jaoks selline atraktiivne ettevõte ja kuidas kaasata siis edukat kapitali. Me täname kõigepealt otse loomulikult meie toetajaid, esiteks Startup Estoniat, kes on antud webinari sarjale enda õla alla pannud ja samamoodi täname Pärnu linnavalitsust, kes Orvaspace'i tegevust toetab. Ja tänase webinari peaesinejad on siis Martin Koroško ja Oliver Sild. Martin on praegu siis Tehnopoli järjearendusjuht ja ennevalt on Tehnopoli startup inkubaatori juht ning aidanud väga paljudel startupidel raha kaasata, olnud nii-öelda nende võlu ja valudega nendega koos ja käekõrval. Ja teiseks on siis Oliver Sild ja Oliver on siis Webalksi asutaja ja juht. Ja Oliver on korduvalt raha kaasanud ja on ka praegu protsessis raha kaasamisel. Nii et Oliver pärast jagab meile ka väga põnevat informatsiooni, et kuidas siis antud hetkel selline selles viiruses ja muus kriisis raha kaasamine käib. Ja kui tahad Oliveri ettevõtet ja tema tegevusi jälgida, siis webarksecurity.com on tema ettevõtte koduleht ja otse loomulikult Martini tegevuste ja Tehnopoli tegevuste kõrvalt siis Tehnopoli kodulehel silma peal hoida. Nii, kõik küsimused on oodatud chati ja esituse lõpupoole püüame nende küsimustele ka vastused leida. Nõnna, aga ma annaks nüüd sõna Martinile, ma lõpetan enda ekraani jagamise ära. Nii, tere. Ma saan aru, et slaidid vist tulid ilust ette, eks? Jaa, ikka. Väga hea. Aga tere õhtust kõikidele rahakaasamishuvilistele, kes on sellisel hilisemal õhtul on ilusti kogunenud ja vaatama tulnud. Mul on suur hea meel rääkida teile nii palju, kui ma tean ja mul on eriti hea meel, et Pärnu sellised asju korraldab praegu. Ja kolmas hea meel on loomulikult selle üle, et Oliver räägib koos minuga ja me oleme Oliveriga pisut ka tegelikult koostööd teinud, et kui Aare ennem kirjeldas, et ma juhtisin startup inkubaatorit, siis Oliver ettevõttega Webarks selles inkubaatori programmis osales ja meil tegelikult oli selline päris tummine koostöö ja ma hea meelega Oliveriga võib-olla pärast koos isegi vastaks võib-olla mõndatele küsimustele, mis teil tekinud on, et Oliver siis sellise päriselt nagu ettevõtjana läbitegemise poole pealt ja mina võib-olla rohkem nagu sellise teoreetikuna. Aga jah, hakkame otsast pihta. Ma olen jah oma viimased võib-olla selline 15-16 aastat olnud hästi palju seotud tehnoloogia ettevõtetega ja viimased 7 aastat või 10 aastat kuskil periood hästi konsentreeritud startup-ettevõtetega tegelenud. Ja need nurkasid, kuidas ma nende startup-ettevõtetega olen kokku puutunud, on päris palju. See algas näiteks Prototroni rahastu, mida me veame ja teeme. Tegu on siis sellise ideekorje rahastusega ja prototüüpimise rahastuga, mis siis finanseerib sellised lennukaid ideid, et nad jõuaks prototüübi tasemele. See on minu mõelest hästi põnev ettevõtmine, käib läbi sadu ja tuhandeid ideid ja iga aasta toetatakse siis kuskil 30 suurusjärku ideid. Samamoodi ma olen kaasa löönda ajujahis, ka päris algusaegadest peale. Ma olen isegi ühe tiimiga ajujahi läbi käinud, selle nimi on Virtual Garden, mis võitis ajujahi, kui me eksilis, äkki aasta 2011-12 hooajal. Ja viimased sellised 12 aastat ma olengi tegelikult vähemalt Tallinna teaduspargiga Tehnopol. Ma olen täitnud seal erinevaid rolle. Alustasin siis turundusest ja kommunikatsioonist, et see turunduse taust on mul siis ülikoolist. Ja olen siis sealt edasi liikunud startup inkubaatori programmi juhiks või selle üksuse juhiks. Tegu on siis sellise kiirendi või kasvuprogrammiga tehnoloogia startup ettevõtetele, mille eesmärk siis tegelikult ongi ehitada need ettevõtted investeerimiseks, kaasata see kapital neil ära.
seetõttu noh, see maht ja see ettevõtete arv, millega ma seal kokku puutusin, on päris suur, et neid võib olla kuskil sadades kindlasti. Ja nüüd viimased pool aastat ma olen siis täitnud Tehnopoli äriarendusteenuste juhi rolli, mis siis tähendab seda, et ma vastutan kõikide teaduspargi pakutavate teenuste eest. Aga rohkem endast ei räägiks, hakkaks siis selle põhiasjaga pihta, et jah, et startup inkubaator on siis nagu see koht, mille baasil ma tegelikult neid kogemusi täna kõige rohkem jagan ja noh, kui rääkida nagu sellest skaalast, et kui palju ettevõtteid ja kui palju raha ja mis seal nagu startup inkubaatori programmist läbi käib, et siis see suurus järgi ettevõtjaid, kellega me koos oleme seal töötanud, on tegelikult 300. Ja kui sa võtad Eesti mastaabis, et siis 300 startup ettevõtet on juba päris hea maht, et see annab nagu täitsa adekvaatse pildi, et mis ekosüsteemis toimub ja kuidas see nagu kapitali kaasamise kõver käib. Ja see kogu summa, et kuna me töötame hästi varajase faasi ettevõtetega, et siis see kogu summa, mida me oleme aidanud nendele ettevõtetel kaasata, jääb kuskile sinna 20 miljoni euro tuuri. Ja tegu ongi siis sellise pre-seed või seed stage rahastusega, mille siis summad ja suurusjärgud on kuskil 100 000 euro ümber per investeering. Et selles mõttes see number on üsna märkimisväärne. Ja täna see nii see töö seal käib, et nüüd on inkubaatori juhtimise üle võtnud Kadri Tamai ning kui te tahate selle programmi kohta rohkem uurida, et siis võite vabalt siseneda tehnopol.ee lehelt ja jõuate kõige asjani. Aga nagu selle webinari puhul välja oli kuulutatud, et siis ma räägin umbes sellisest neljast aspektist, millest esimene ongi see, et miks startup ettevõtte üldse investeeringut vajab, siis me räägimegi sellest, et kuidas ettevõtte selline hästi elementaarselt investor valmiks teha või mis need aspektid on, mis peaksid olema olemas. Sealt edasi räägime, milline investor tõenäoliselt kõige paremini sobib siis millisele ettevõttele ja lõppu siis mõned vahvad soovitused ja nipid ja trikid. Aga paneme minema. Et ma olen nüüd slaide nagu meeletult palju näidanud ja peaaegu igal esinemisel ja minu mõelest nad on üliolulised, et aru saada, noh, kui me räägime sellest kapitali kaasamisest, ja no vaata, täna käib isegi nagu meediast hästi palju seda juttu läbi, et oled küll nagu polt, aga ikka on nagu raha vaja, eks ju, ja noh, et kuidas see nagu loogiline on, ja siis mulle nagu tundub, et väga paljud inimesed peaksid paremini enda jaoks mõtestama seda fundamentaalset startupi olemust. Ja noh, see lause, mis minu jaoks selle kõik hästi kokku võtab, ongi siin teie ees, et selle startupi ainus mõte ongi äärmiselt ebakindlates tingimustes ja hästi piiratud ressurssidega jõuda siis sellise eskaleeruva või kiiresti laie ärimudelini, siis potentsiaalselt nagu kasvatab selle ettevõtte väärtuse tohutud suureks. Ja noh, need peamised asjad, mida siin tasub silmas pidada või kaasa võtta, on see, et on need ebakindlad tingimused ja teine asi kindlasti, et on piiratud ressursid, et räägime siin ajast ja rahast. Et sisuliselt, kui sa startupi käivitad, siis sul on selline väike window of opportunity, millest sa pead läbi pugema ja sul on üli vähe aega ja raha, et seda kõike teha. Ja noh, kuna sa kohe oled sisuliselt globaalses konkurentsis, siis sega sul nagu päris liiga palju neid variante ei ole, mida teha. Et sul peab olema selline raketikütus, milleks antud juhul võikski olla siis selline investeering või investorite tugi, et see kõik ellu viia. Ja üks asi veel, mis võib-olla nagu startupide puhul on oluline mõista, on see, et nii kaua kui mina olen koolis käinud ja ma ei tea, majandusõppega kokku puutunud, siis kogu aeg on räägitud nagu sellisest teaduspõhisest ja analüüsitud ettevõtlusest, et siis kui sa juba midagi nagu tegema hakkad, et see peab olema juba hästi läbi mõeldud ja no võt siis, kui see on, kõik on nagu sul nagu täiesti valmis ja viimistetud, et siis sa lõpuks lähed võtad nagu raha investorilt või lähed nagu päriselt turule, et siis antud juhul ma pigem näen, et see, millest me siin täna räägime ja nende investeeringute kaasamisest ja nendest ettevõtetest, kuhu see investeering kaasata, siis see hästi palju võikski olla selline katsetus ja õhinapõhine ettevõtlus. Et sa proovid meeletult palju ja jällegi automaatselt iga katse maksab midagi ja automaatselt sul on kohe vaja kedagagi või midagi, kus see ressurss tuleb. Ja need on nagu need fundamentaalsed asjad, millest antud juhul peaks lähtuma. Siis jah, et see tõsi asi, et olgu see 80, olgu see 90%, et endiselt see startupide läbi kukkumise rate või osakaal, see on meeletult suur. Ja see on ka üks selline fundamentaalne alus, mida on vaja mõista selleks, et hakata rääkima investeeringutest, kapitali kaasamisest või investoritele lähenemisest. Et noh,
jällegi, et see protsent, nii suur protsent, see näitab kohe, et, et riskis, riskid selles sektoris on tohutult kõrged, võrreldes ükskõik millise investeerimismudeli või teise mudeli või võimalusega või mehanismiga. Et, et noh, antud juhul me ei saa nagu läheneda ühepoolselt. Et kui see investorina ikkagi ettevõtetele peale vaatad, siis tegelikult see, see sama see õnnetu 80-90%, et see on asi, mis paistab kohe silma. Ja sellest peab startup aru saama. Ja viimane aspekt, et ma tahaks nagu läbi käia võib-olla sellised olulisemad nüansid, et jällegi, et kui mõista seda, et milline siis, miks selle startupil nagu raha võiks vaja olla, siis noh, see on hästi nagu lihtne ja teed simple asja, aga noh, võtame kas või sellise, ma ei tea, Põltsama Felix ja Skype'i ja kui me nüüd noh, võrdleme, et mis need asjad on, eks ju, mis nende põhimõttelised erinevused on ja kuidas see investor kapital siin mängu tuleb, siis noh, minu jaoks esimene nüants nende erinevuse nagu tuvastamisel ongi tegelikult see, et iga startup saab alguse noh, katsetusest. On, ja. Et sul on mingisugune hüpotees peas, noh, sa tunned, et turul on mingisugune probleem olemas, mida sa tõtled lahendama, sa isegi oskad võibolla hinnata selle probleemi maksumust, ehk siis kui palju sa potentsiaalselt selle lahendamisest raha teenid, ja siis sa teed katsetuse. Et see katsetus on tavaliselt hästi konsentreeritud, juhtub hästi lühikesel ajahetkel ja toimub hästi odavalt ja siis sa saad selle vastu mingisuguse teadmise, et kas see on asi, mida edasi arendada või ei ole. Et vastupidiselt sellisele klassikalisele ettevõtlusvormile, mis alati alustab väikisest käibest, et sa teed mingisuguse toote, noh, võtame kas või ma ei tea, marineeritud kurgipurkeks, et sa teed selle valmis, sa müüd selle maha, sa teenid raha, sa teed kaks purki, sa müüd maha, teenid raha, teed neli purki ja nii edasi, nii edasi. Et see on sellise nagu väikselt käibelt hakkab see asi nagu eskaleeruma, et siis startupide mudel on pigem selline, et nad proovivad ja süstivad oma katsetusi igale poole. No, et proovin seda hüpoteesi lahendada, proovin teist ja teen seda hästi agiilselt ja kiiresti. Siis teine asi, miks võibolla see investeeringu moment jällegi oluline on, on see, et noh, võtame jälle klassikalise ettevõtte ja kui me rääkisime kurgipurkidest, et siis toode on nagu üsna kindel. Ja. Et tead, mis see toode on, sa võid selle purgi teha suurema, väiksema, marinaid erineva maitsega ja lõpuks kurk rohkem või vähem sisse panna või ära viilutada, aga noh, see toode üldiselt on üsna nagu kindel ja konstantne suuruseks. Tead, palju sa maksad, sa tead, palju sa teenid selle pealt. Et siis startupil vastu pidi, et see toot arendus käib pidevalt, et kuna sa teed katsetusi, sa õpid midagi, sa süstid selle teadmise toot arendusse, muudad oma toodet, proovid uuesti. Et see asi, see tsükkel kogu aeg käib, eks ju. Ja jällegi, et selleks, et seda tsüklit elus hoida, noh, sul on mingisuguseid finantsvahendid vaja. Sul on ajalisi ajaressurssi vaja, sul on finantsvahendid vaja. Ja selleks, et seda tegevust üleval hoida, siis jällegi see väline kapitalisüst tuleb mängu. Siis võibolla, et kõige olulisem on see ärimudeli pool. Ehk siis, kuidas sa päriselt raha teenid. Et kui me võtame jälle sellise kurgipurgi, et siis sa müüd selle maha, hinnakiri on olemas, sa tead palju sa teenid, sa tead palju sul kulud olid selle tootmiseks, see kõik on selline loogiline lihtne ja maru hästi prognoositav. Et sa tead, kui palju sa suudad tootmismahtu raha investeerida, tootmiskiirust tõsta ja palju sa siis selle vastu raha saad. Et startupi puhul jällegi, et see ärimudeli otsimine käib ja noh, võtame kas või mingid sellised suured ja võimsad näited, et noh, ma ei tea, võtame Twitteri, eks ju, miljonid inimesed kasutavad, noh, keegi tänaseni veel väga hästi aru ei saa, eks, et kuidas see Twitter lõpuks raha teenib või kuidas ta üldse hakkab raha teenima. Aga jällegi, et võimalusi on meeletu, võimalusi on kümneid, sadu, võibolla isegi tuhandeid, eks. Et sa võid, ma ei tea, ühed videost raha küsida, sa võid kuupõhist tasu küsida, sa võid, ma ei tea, aastatasu küsida, sa võid reklaamtulu liini endal käivitada. Et neid mudeleid on võimalik käivitada palju, aga sa pead seda otsima. Et see ei ole kohe sul sinu äriplaani kirjutatud, eks, ja neid võimalusi on palju. Ja jällegi see otsimisprotsess, valideerimisprotsess, et see on jällegi natuke selline hüpotees katse ja tulemus, on ja. Ja jällegi see on kapitali nõudlik, on ja. Või ressursi ja aja nõudlik. Siis tulebki mängu see investeeringu pool või käive kasum, et kui sa startup ettevõtet ehitad või kasvatad ja sul ei ole sisuliselt mitte midagi kui entusiasm ja selline tunnetus või probleem, mida sa turul näed, eks? Et siis sul ei ole väga palju neid teisi finantsmehanisme saadaval, et ongi ainult sisuliselt investeering, eks? Et pank sulle raha ei anna, enda varaga sa võid riskida, aga tõenäoliselt ei ole mõistlik, sest jällegi noh, tuleb tagasi tulla selle 80% juurde, ja Et läbikukkumise tõenäosus on meeletult suur ja noh, sul ei olegi nagu väga palju muid variante, et sa peadki käima läbi inimesi, tõmbama nad kaasa oma idee, oma sellise mõtte lennukusega ja panema nad ennast usaldama ja siis see investeering sünnibki. Ja noh, investorite vaatas samamoodi, eks ju, et
et investoritel on raha ja sul on lõpuks laual hästi palju valikuid, et kas sa enda, ma ei tea, taustast tulenevalt investeerid selle võibolla mingisse kindlasse valdkonda või sa investeerid selle kinnisvaras, investeering on päris hästi kaitstud, eks ju, ma ei tea, tuleb koronaviirus, kinnisvara hinnad langevad, aga noh, siiski mingi baasväärtus jääb, et see langus võibolla 50% halvimal juhul, aga siiski midagi jääb. Startupide puhul jällegi see tootlikkus noh, on see, mis investorid kohale tõmbab, eks ju, et sa saad sulle raha tagasi ikka mitu x, ja me räägisime mingist 10-20% või me räägime 2-3 korrast, võibolla 10 korrast, eks. Ja noh, panna see nagu samale joonele või kõverale siis riskiga, et siis ongi noh, investoritele ka see atraktiivne värk. Aga ettevõtte puhul jällegi, et sul on prognoositav käive, sa tead palju, sa kasumit teenid, sul on võibolla, ma ei tea, investeeritud põhivarasse, eks, ja sa saad võtta selle peale laenu, et need finansieerimiskeemid on hoopis teissugused. Suur lõppväärtus ja jätkusuutlikkus on moment jällegi oluline mõista, et startupide eesmärk on üldiselt jõuda suure lõppväärtuseni. Et see on sisse kodeeritud, et sa nagu nii selle tee peal on ja kapitali kaasad ja lahjendad enda protsenti või osalust ettevõttes ja põhimõtteliselt noh, ainus variant, kuidas seal võita, on see, et sa teed sellest startupist võimalikult väärtusliku asja ja väljad sellest siis nagu lõpuks ka suure kasumiga näiteks. Et kui jällegi selline tava ettevõtluse vorm on pigem suunatud jätkusuutlikkusele, et noh, see võib olla isegi selline asja, et teeme isalt pojale, et käivitame ettevõtte ja pärandame ja poeg teeb edasi ja siis tema poeg teeb lõpuks seda edasi ja kõik see niimoodi käib. Ja kogu aeg on selline stabiilne kasum ka olemas, et sellel ei ole mitte midagi, ei ole sellel lahti, aga lihtsalt jällegi, et see startupi nagu finansieerimismudel, et võttes näiteks pardale kogu aeg investoreid, lahjendades kogu aeg oma osalust, siis noh, naturaalselt on ja investorite osaluse väärtus peab kasvama, sinu osaluse väärtus peab kasvama ja me lõpuks kõik tahame sellest ettevõttest võibolla väljuda ja rikkaks ka saada. Ja, et see tõttu noh, ongi, et kui sa startup founderina töötad ja töötad investorite suunal, siis sa tegelikult müüdki nagu seda suurt lõppväärtust investoritele. Et jällegi noh, nagu öeldakse, et see et investorid on ikkagi lõpuks selles nii-öelda nagu exit äris või mitte investeerimise äris. Me kõik tahame nagu suure lõppväärtuse pealt lõpuks sellest ettevõttest väljuda ja me tahame kõik rikkaks saada. Ja noh, Eestis näiteks ökosüsteemis väga hästi toimiv asi, et ettevõtjad käivitavad, müüvad maha, toovad selle raha ökosüsteemi tagasi, käivitavad midagi uuesti, müüvad maha, toovad raha tagasi. Et eks nagu selline loop ongi aine. Ja noh, lõpuks ongi, sa pead nagu ise vaatama, et kui no, väärtuslikkus või jällegi, et see value for the money on ja mis sa lõpuks selle eest saad, et, no, et see peaks olla kuidagi loogiline tunduma. Et sa paned sinna ajaressursi sisse, see osalus, mis hoiad, see peab olema piiras ja piisavalt nagu väärtuslik, et see siin motiveerib. Ja kui see esimene blokk nüüd hästi konkreetselt võibolla kokku võtta, siis tegelikult see põhi nagu tõde ongi see, et kiire kasvaja kütust on. Et sa pead vaatama enda sellist startupi käivet, mis tavaliselt käivitusfaasis on hästi tagasihoidlik, sest sa valideerid väga paljusid asju. Sa võibolla annad väga paljud asjad klientidele tasuta kasutada, lihtsalt et õppida või saada sellist, ma ei tea, tractionit kasutajate baasi näol. Ja aga sul on ikkagi vaatamata sellele väga suur rahapõletuse kiirus on või nii-öelda see burn rate. Ja selleks, et seda üleval hoida, noh, sul tegelikult ongi kütust vaja. Ja see kütus antud juhul saab olla ainult investeering või ta saab olla ka võibolla mingi crowdfunding kampaania, mis noh, sisuliselt ikkagi läheb nagu investeering valla, aga sul ei ole nagu võimalus seda kuidagi finansseerida näiteks laenuga või noh, sa jõua seda lõputult enda varaga aine üleval hoida. See asi lihtsalt kasvab nii suureks. Ja see tõsi asi ongi, et kui sul kütust ei ole, et siis sul kas läheb väga palju aega, näiteks sa laiened enda käibe najal, et su käive kasvab võibolla, noh, ma ei tea, Oliver pärast räägib, milline nende nagu käive kasvu rate on, aga noh, see võib olla isegi näiteks, ma ei tea, 20% kuus, aga siiski, nii pea kui sa avad uue turu või sa teed enda tootes mingid parandusi või sa kasvatad meeskonda näiteks, võtad püsikulusid palju sisse, et sa jõua seda käibe najal ikkagi üleval hoida. Need uued turud on meeletud kallis, turundus on väga kallis, eks? Ja sul on vaja sellist välist ressurssi. Ja vastasel juhul on ja kui sa teedki seda oma käibe najal, see lihtsalt võtab sul väga kaua aega. Et sa kasvad, sa paned raha kõrvale, sul tekib mingi kasum, et sul on break even siis kasum ja siis sa hakkad seda raha tagasi süstima ettevõttesse, aga noh,
sellest võibolla uue turu avamiseni võib sul minna aasta, kaks, võibolla kolm, võibolla kümme isegi. Ja kuna nii palju aega läheb mööda, siis ongi need asjad, mis sul ära kaovad, et sul kaab see eelis võibolla ära, võibolla sul kaab see tehnoloogiline uudsus ära, mis sul varem oli, see väärtuspakkumine võib hästi kardinaalselt muutuda, mis sul oli. Et kui sa oma tänase nagu selle probleemi valideerimise baasil nagu hästi kiiresti turgu ei võtta, siis on üli suur võimalus, et keegi teine tuleb ja võtab selle ära. Ja see kapital on tegelikult olemas ja kes suudabki nagu hästi kiiresti laieneda ja kes suudabki rahaga siis nii-öelda seda laienemist toetada ja tagada ka. Võt. Aga lähme siis teise blokki juurde, et kuidas selline investor valmis ettevõtte siis luua või noh, pigem mitte luua, et võibolla millised need aspektid seal olulised on. Et esimene asi on, noh, see on jällegi hästi kulund ja leierdatud asi, aga noh, sa sisuliselt ikkagi pead aru saama, et see toode või lahendus, mis sul on, et kas ta on pigem vitamiin või ta on ravim. Et noh, eriti tänases sellises kriisisituatsioonis, et noh, naha on, et need ettevõtted, mis nagu täna lendavad või mida usaldatakse ja kuhu raha investeeritakse näiteks, et nad pigem lähevad sinna ravimi kategooriasse. Ehk need on tooted teenused, millet sa tegelikult nagu väga hästi hakkama ei saa ja need on sulle äärmiselt olulised, eks. Vastupidiselt sellised nagu vitamiinlahendused, et mis siis on sellised nice to have, aga kui nad parasjagu ära kaovad või kui ma nüüd peaks päriselt nagu tarbijana hakkama otsustama siin kriisiolukorras, et millesse ma, ma ei tea, mida ma tarbin, mida ma ostan et, ja mida ma ei osta, siis noh, tõenäoliselt vitamiinid on nagu need asjad, mille ma võin nagu vabalt ära kattida, aga ravimit ma väga naljalt ära ei kattiks, et seda on mul vaja. Ja noh, see, kuidas sa enda toodet nagu positsioneerid või ma ei tea, investorite nagu meelsusesse viid, et kas ta on selline nagu naistihav toode või ravim toode, et see on küll oluline. Ja noh, startupid on harjunud pivottima, harjunud tegema erinevaid tootekohandusi erinevatele sihtgruppidele, et siis see soovitus ongi, et pigem sihtige seda ravimi turgu või et sihtige seda ravimi kategooriat, et tehke rohkem meaningful toode, võibolla kitsamale nišile, aga no, põhimõtteliselt investorid väga nagu pingsalt valideerivad ja püüavad seda jälgida, et millises kategoorias sa tegelikult omadega oled. Siis noh, asi, millest ei saa üle kui ümber ja mis on võibolla nagu number üks otsustus kriteerium on kahtlemata meeskond. Ja enne kõike, kui me räägime sellisest varajase faasi investeeringust või hästi nagu väiksest ja algusinvesteeringust, et siis sul tegelikult nagu mitte midagi muud ette näidata ei ole kui see sama meeskond ja selle baasil seda sisuliselt raha kaasabki. Ja noh, kui me räägime, et investorid teevad teile due diligence või hindavad või teie sellist läbilöögi potentsiaali, siis noh, selles esimestes investeeringufaasides due diligence käib nagu hästi palju on meeskonna liikmete ümber, et milline on nende motivatsioon, millised on nende, ma ei tea, püsikulud, mis need peal on, mis saab siis on ja kui ettevõtte saab edukaks, kuidas osanikud omavahel on enda, ma ei tea, õigussuhted ära reguleerinud ja nii edasi. Et see meeskonna element on äärmiselt oluline. Ja noh, teine asja ongi, et investorid üldiselt ei investeeri solo founderitesse, et neid juhtumeid, kus selliseid üksik üritajatesse nagu raha pannakse, neid on tegelikult päris elus üli vähe. Ja noh, selline ideaalne võibolla koosseis ongi, et mida investorid hindavad, et sul võiks olla selline noh, piisavalt lai spekter oskusi kahetud sellise optimaalse meeskonna arvuga. Et noh, see sama näide, et kui me võtame selle nagu A-rühma, kuvandi, eks ju, et sul peab olema selline CEO tüüpi inimene, sul peab olema kindlasti tehnoloogia juhkite, siis ka CTO, insener võiks olla, kui sa high-tech ettevõtet ikka kehitad ja noh, kahtlemata turundusmüük on ja keegi peab selle lõpuks maha ka müüma. Ja noh, see võiks olla selline ideaalne kombo ja sul ei ole nagu mõtet liiga palju käia investori uksi kulutamas, kui sul tegelikult seda kombot ette näidata ei ole või kui sul ei ole sellist noh, ideaalselt plaani, et kuidas see kombo sinu võrde tekib, et kuna sa võtad ja millise inimese ja miks just tema on. Et sellise meeskonna valideerimine on noh, esimene asi, mida tehakse ja kui sa seal juba hätte jääd, et siis nagu eriti ei olegi mõtet nagu rääkida sellest, et mis toode on ja mis turule sa lähed. Et kui sa ikkagi, noh, investoril tekib see tunne, et sul ei ole inimesi, kes seda deliverdavad, siis seda juhtub. Siis jälgijad ja fännid, et ülioluline on minu meelest varajases faasis ettevõtete puhul, kes raha kaasavad sellise nagu kogukonna suuruse näitamise element.
et olgugi, et sul ei pruugi olla sellist käivät veel näiteks, sul ei ole mingit kasumit ammugi mitte, sa oled selline pre-revenue ettevõtte sisul, et siis ainus asi, kuidas sa saad nagu tõestada, et sul üldse midagi on, ongi sellised nagu jälgijad ja fännid. Ja ma alati oleme soovitanud enda ettevõtetele ka, et isegi kui te veel ei ole lanseerinud oma toodet ja või te olete seda kohe tegemas näiteks või te alles valideerite turgu ja ma ei tea, püüate seda nagu turu nishi leida, et siis rääkige sellest. Et paljud käivitavad mingid blogid, Facebooki gruppid, paljud annavad välja pressiteateid ja Eesti ettevõtte hakkab veel midagi tegema. Ja sul tekib nagu kaasamõtlejaid, et nad võivad olla sul mentorid, mingid advisorid või nõustajad, nad võivad olla sellised fännid, keda see teema hästi kõnetab ja sa põhimõtteliselt saad nagu selle pealt minna neile kunagi müüma ja see on juba selline väärtus, mis on sinu käes, ilma, et sa oleks isegi sentigi võibolla tootarendusse pand. Et üks selline klassikaline näide, mida ma võibolla tooks välja on see sama Click and Grow lill ise kastev potikene. Et Click and Grow kunagi käis kajujahis ja neil oli selline 3D printitud pott, kus siis pidi sisaldama sellist automaatikat, mis kastab taime, et see ära ei sureks. Ja sisuliselt nad käisid selle potiga ringi, nad võitsid ajujahi, aga see sisu seal tegelikult väga palju ei olnud. Ja oli selge, et selleks, et see toode turule jõuaks, et sul on vaja kõvasti arendada. Ehk siis tootarendusse raha panna, aega panna ja ma arvan, et see toode peale ajujahti jõudis päriselt turule võibolla aasta, hiljem, midagi sellist. Aga mis Click and Grow seni kaua tegi, oligi see, et kogus hästi palju sellised jälgijaid ja fänne ja nende kogumismeetod oli see, et neil oli selline maandumisleht, kus oli ilus lillepoti pilt, selline visiooni pilt ja sa said enda e-maili kirja panna ja kirjutada alle, et okei, et kui sa toode kunagi turule tuleb, siis ma ostan selle ära. Selline nagu varajase faasi nagu Kickstarter, aga nad tegid seda ise põlve otsas. Ja nad saidki, sisuliselt võibolla mingi suurusjärg seal 7-10 000 ostu otsust on ja või sellist nagu fänni, kes olid sest ootest üli huvitatud ja see oli selline vara, millega sa saad minna ükskõik millise investori juurde ja öelda, et okei, näed, et olgugi, et mul toodetega mitte midagi ei ole, aga siin on vaata Exceli nimekiri, kus on 7000 nagu kirjad sees e-maili aadressiga, kes kõik on nagu pand linnukese, et okei, et ma olen valmis ostma seda. Ja selle peale kapitali kaasata on juba ülimalt lihtne, et sa suudad hinnata kulusid, tulusid ja suudad hinnata nagu potentsiaalselt sellist tractionit, kohe tõsi, 7000 kindlasti nagu kõike konverteeru, aga siiski sul on mingisugune alus. Ja sellepärast see fännide või selle kogukonna näitamine ja ehitamine on hästi tähtis. Et see on selline natuke nagu usalduse küsimus ka, et kui ma rääksin, et ma ei tea, mine meedias ja mine räägi on ju palju. Et jällegi, et kui keegi tuleb sellise investeerimisprospektiga, mis see investor ikka teeb, ta googeldab teid, matukas teist on juttu. Ja ülikift on, kui ta maandub mõne uudise peale, kui ta maandub teie Facebooki lehe peale, ta loeb sealt, et okei, et inimesi päriselt huvitab see teema, mida te teete või see probleem, mida te lahendate. Siis sealt edasi võiks ka olla see järgmine oluline aspekt prototüüpe toode, et teil on midagi. Et kas see on lihtsalt kast, mis ei tee tegelikult mitte midagi, aga siiski on kast mingit värvi ja annab sellist aimu ja paneb mõtte käima, et mille see toode võiks olla. Või see on lihtsalt selline tarkvara mingi emulaatorist tehtud lahendus, kus ma saan lihtsalt selle tarkvara käigust nagu aru, et sul võiks midagi olla ja sa pead seda näitama. Ja see, et investeeritakse ettevõtetesse, kellel ei ole toodet päriselt valmis, et see on tõsi, eks ju, et väga paljud investeeringud tehaksegi sellise prototüübi või esimese katsetuse baasil, et sul on mingi prototüüb valmis, lähed kliendi juurde, klient ütles, et äge värk, ostaks küll ja siis sa lähed investori juurde, ütled, et näed, need on raha vaja, et see päriselt ära teha ja klient ostab siis ära, see on selline klassikaline pre-seed funding või rahastuse skeem. Ja prototüüp jällegi, et ma väga pikalt sellest ei räägiks, aga põhimõtteliselt mida odavamalt, mida kiiremini, seda paremeks. Et oluline on see, ma ei tea, konsept siis nii-öelda visuaalselt välja tuua, aga mitte kellasid ja vilesid arendada. Et kui võtta selline pesumasina näide, et siis sa pead sisuliselt ära tõestama, et ma panen musta pesu sisse ja siis midagi masinas juhtub ja siis ma võtan puhta välja. Et sa ei pea tõestama ära seda, et sul tuleb sinna, ma ei tea, mingi eelloputus ja 60 graadi pesu ja 80 graadi pesu ja ma ei tea, sentrifuugi kiirus on seal 800 pööret minutis või 1200 pööret minutis. Et see ei oma nagu tegelikult tähtsust on ju selles faasis. Et sa pead sellise nagu baasfunksionaalsus ära tõestama. Ja see ongi see asi, millest investor peab nagu kohe kiiresti aru saama. Klient saab moodi ka. Siis see lihtne väärtuspakkumine, et üldiselt selline levinud
ütlus on see, et sa tegelikult pead on ju ühe lausega selgeks tegema, et mis väärtus sa pakud inimestele või klientidele. Ja noh, enne kõike sa pead seda selgeks tegema alguses ka investoritele. Et nemad samamoodi, et kui sa võtad seda mahtu, et noh, võta, ma ei tea, eelmine aasta parimaks või nutikamaks investoriks valiti Kerry Kodres United Angels Fundist ja Kerry vist ütles laval, et ta kohtus, ma ei tea, aasta jooksul kuskil võibolla 300 pluss ettevõttega, kes kõik pakkusid nagu mingit investeerimisprospekti ja noh, ta pidi neid kuidagi menetlema. Ja no tõsi on see, et tõenäoliselt ta ei jõudnud läbi lugeda mingid one page reid, külastada veebi, teha mingisugust background checki nende kõikide puhul. Et see asi, noh, see lihtne asi, millest see kõik pihta hakkab, see ongi selline ühe lauseline väärtuspakkumise nagu esitamine. Et noh, alla, et kui sa oled nagu Skype, nii, et sa pead oskama öelda, et okei, mina olen see, kes toob turule, ma ei tea, tasuta online kõnedeks. Noh, midagi sellist. Et see peab olema sul kuidagi nii sisse kodeeritud ja jube aru saada või see peab, noh, sükkese nagu vanaema testiga läbima, et sellest peab nagu kõik inimesed aru saama, nii. Ja kui sul seda tegelikult ei ole, olgugi, et sul on näiteks väga tehniliselt keeruline toode, siis sa üldiselt põrud ka nagu investorite ees. Et see on nagu üks asi, millest Oliver võibolla pärast võiks rääkida, et tehniliselt jällegi nende toode on väga keerukas, väga keerukale turule minu meelest, aga noh, kuidas ta selle investoritele nagu selgeks tegi, et ma arvan, et see on nagu põnev lugu. Siis on see sama traction ja turu valideerimine või see turu kinnitus on ja et sul peab olema mingisugune klienti tagasiside, et investorid sind üldse kuidagi tõsiselt võtaks, et sellist asja, et okei, et noh, et on väga unikaalne tehnoloogia ja väga kõva nagu meeskond ümber, aga noh, see päriselt nagu klendile seda kunagi näidanud ei ole, et siis selliseid investeeringuid ikka väga naljaltki juhtu ka ja noh, kuidas nagu varajase faasi startupid seda probleemi lahendavad, siis ongi, et nad lahendavad seda pigem nutikalt, et pigem tehakse tootarendust näiteks kliendiga koos, sa võtad mingisuguseid ostu, eelostu, mingid kokkuleppeid, kinnitusi, et noh, raha võibolla päriselt ei liigu, aga sul on näiteks mingi kliendileping või nii, et arendate koos toodet ja kui see toode lõpuks valmis on, siis klient on ka valmis selle ostma ja siis alles liigub raha. Ja noh, kui sul juba on nagu sellised kinnitused, need nii-öelda MOU-d või LOID või sellised dokumentid nagu olemas on, et siis selle baasi on tegelikult kapitali kaasamine juba realistlik. Et käive on hea, käive kasvu analüüsid on nagu super hea, et kui sa suudadki näidata, et okei, et noh, minu tractioni tõestus ongi käive, mis kasvab 20-30% iga kuu, siis on asi üsna selge. Aga kui sa oledki võibolla sellises nagu keerulisemas kategoorias ja sul tegelikult seda ette näidata ei ole, et siis on ka sellised nutikamaid lahendusi. Et sa saad võibolla mingitel juhtudel põhjendada klientide huvi läbi, ma ei tea, veebikülastuste, läbi, ma ei tea, veebikommentaaride, e-mailide kogumise jälle eelostuotsusena või mis iganes. Ja noh, lepingud on lihtsalt üks variant selleks. Aga noh, midagi sul peab olema ette näidata. Ja noh, käib oleks kõige loogilisem, aga kui seda mitte, siis teised variantid. Siis noh, turu suurus, et sellest ei saa ka üle ümber, et kui ma alguses rääkisin sellest, et jah, investeeringud on riskantsed, startupid kukuvad läbi, aga jällegi see võidumoment on suur, et 2x või 10x ja nii tagasi raha, et siis noh, need x-id ei tule tegelikult väikselt turult, on ja et noh, selliseid nagu investeerimis case ei ole mõtet väga palju investeering või investoritele rääkida, kus sa noh, kirjeldad seda, et okei, võtame Eesti turu ja siis Põhja-Läti ja siis Lõuna-Soome, et noh, see on väike, eks. Ja noh, teine äärmus on midagi see, mida startupid hästi palju näitavad, on see, et okei, et meie nagu globaalne turg on, ma ei tea, 500 miljardit. Ja sellest me saame kätte on ju 2% näiteks. Noh, see on ka võibolla selline nagu liiga optimistlik ja utoopiline, aga sul üldiselt on vaja see turu suurus nagu enda jaoks väga hästi selgeks teha. Ja selle puhul sa peaksid hästi palju arvestama ka asendustoodetega. Noh, ma ei tahaks nagu võibolla öelda nagu konkurentsiga, aga pigem jah, nagu asendustoodetega. Ja sa peaksid arvestama hästi realistlikult enda sellise nagu ressursi või kapasiteediga, et kas sa tegelikult ka suudad nii kiiresti neid turge hõivata, nagu sa prognoosid, mis see tegelikult rahas tähendab. Noh, see tuleks nagu läbi mõelda, et ei ole realistlik, et investor annab sulle 100 000 eurot, millega sa valutad Ameerika turu, eks. Et sa pead selle hästi nagu läbi mõtlema ja ära põhjendama ka.
ja eriti kift ongi, et kui sul on selle, selle turu osas ka mingi selline super, super äge strateegia, mis ei ole pelgalt, et teeme Facebooki reklaami ja räägime meedias ja siis kõik hakkavad kasutama. Et, no, sul võiks olla mingisuguse võibolla link selle turuga. Et võibolla see üks meeskonna liige on, on selle turuga väga hästi kursis või ta on midagi selles vallas teinud või ta on kontaktvõrgustik olemas. Et, et kõik see aitab ja no, see peaks olema ühest küljest realistlik, aga teisest küljest, kui sa seda nagu esitlema lähed, sa pead aru saama, et, et no, see peaks nagu automaatselt peegelduma seda, et teie, teie käive ja teie ettevõtte väärtus kasvab nii kiiresti, et, et sealt võibki selline ootlikus tagasi tulla. Siis konkurents, et, et konkurents on investor vaatest üli oluline asi. Võibolla üks selline viga, mida varajase faasi ettevõtted teevad, on, on see, et kui nad räägivad konkurentsis, siis nad kuidagi räägivad sellest halvustavalt või, või noh, pigem nagu niimoodi, et okei, okay, et see asendustoode on küll turul olemas, aga noh, ta on ikka nagu nii 80, et jumal meil on noh, tehniliselt ikka oleme nagu peajugu üle, eks. Et võibolla pigem nagu see soovitus ongi see, et konkurentsist esiteks on hästi palju õppida, kopeerida hästi palju ja teine asi on see, et sa saad läbi konkurentsi enda äripotentsiaali näidata. Et investorite jaoks on ülikeeruline raha panna projekti, kui sa tuled ja ütled, et see on esimest korda maailmas selline toode ja nüüd ma lähen sellega turule ja meid saadab meeletu elu või edu. Et no, sellised asjad tavaliselt ei juhtu ja üli hea oleks, kui sul on näiteks tuua mingisugused konkureerivad ettevõtted, mis on teinud midagi analoogset või mille toode on teie omale sarnane ja näidata nende edulugusid. No, alla, et kui te teete mingit tarkvara toodet, siis saate öelda, et okei, okay, et näed, Ameerika turul on selline asja olemas, millel on analoogne funksionaalsus, neil on, ma ei tea, 20 miljonit kasutajat, nad, nende käive on umbes selline, neis on investeeritud 2 miljardit dollarit. Et kui sa kirjeldad nagu selle situatsiooni ära ja kirjeldad sinna juurde, et mina teen nüüd umbes analoogset asja, mul on 2-3 funksionaalsust juures ja ma teen seda näiteks Ida-Euroopa ja Venema turul, siis noh, investori jaoks on asi kohe aru saada. Et esiteks tal on garantii ja tõestus, et see probleem on maailmas olemas, et teised ettevõtted lahendavad seda. Ja tal on noh, selline nagu perspektiiv, ja, et ta teab, et sina teadvustad seda ja sa, sina näiteks tead väga täpselt, et kuidas sa selle konkurentsiga nagu suhestad, et olgu see regiooni mõttes, toote mingi nüansi mõttes või mis iganes. Et noh, sellised unikaalsed asju maailmas on üsna vähe ja igal asjal on põhimõtteliselt asendustoode ja sellise nagu pelgalt konkurentsi puudumise peale raha kaasama minna ülimalt optimistlik. Ja noh, tavaliselt need asjad lastakse nagu sõela põhjaks ka. Et, et pigem ma soovitan targalt ennast konkurentsiga suhestuda ja tuuagi võibolla läbi konkurentsi neid põhjuseid, et miks sinu, sinu ideesse või sinu projekti peaks praegu raha nagu investeerima. Et noh, täiesti okei on, et keegi teine on enne siin trendile pihta saanud, täiesti okei on neid jäljendada ja mõistlik on teha midagi erinevalt selleks, et, et siis jah, edukas olla või ka aine turul ära mahtuda. Siis üks hästi oluline nüants jällegi investor vaatest on asutajate suhted ja osalus. Et tavaliselt, tavaliselt väga paljud startupid saavad alguse sõpruskondadest eks, või, või tuttavad, hakkavad midagi tegema. Ja noh, automaatselt võivad nagu juhtuda sellised asjad, et selline asutajate või osa, osalus omanike nagu suhted on halvasti reguleeritud võibolla. Ja noh, sellest tuleb nagu aru saada, et startup peab olema investeeritav ja sellest tuleb ka aru saada, et see investor, kelle te esimesena pardale võtate, et noh, üsna tõenäoline, et ta ei jää teie viimaseks investoriks või, või noh, ongi praktiliselt nagu sisse koteeritud, et ta ei jää teie viimaseks investoriks, kui te lähete globaalselt turge võtma. Ja te peate nagu jäätma siis piisavalt ruumi ja piisavalt nagu motivatsiooni teistele investoritele liitumiseks ka. Et noh, lihtsalt halvad näited on ju, et kui te, ma ei tea, asutate ettevõtte ja teile osalused jagatud, ma ei tea, võrdselt 50-50, eks ju, või, või ma ei tea, 30-30-30, 33-33-33, et noh, kõik sellised nagu võrdsed jagunemised, et nad noh, printsiibis nagu investoritele väga hästi ei sobi. Esiteks nagu sellepärast, et nad tahavad nagu noh, keegi päriselt nagu võtab vastutuse selle ettevõtte siis nagu läbi vedamise eest ja noh, tavaliselt võiks olla siis nagu CEO või tegevjuhteks ja noh, see on okei, et osalusi nagu diluuditakse, lahjendatakse ja noh, teine asi, mida
tasub nagu silmas pidada või kus võib-olla hästi paljud startupid vea teevad, ongi see, et, et see esimene raha pakkumine võib teile tulla nagu tegelikult ootamatult ja keegi et näed, et ma usun teis, et juba tubli punt ja tundub, et saate hakkama. Ja noh, ma usun, et tegelikult jäänud teile näiteks, ma ei tea, 20 000–50 000 eurot, aga tead hea meelega võtaks kuskil 40% nagu ettevõttest vastu või ma ei tea, 30%. Et noh, sa pead aru saama, et, et kui sa selle nagu tehingu vastu võtad, et see automaatiku järgmises raha kaasamises teeb sulle karu teene. Et sa oled just kui nagu enda väärtuslikust ettevõttest müünud mitte kõige adekvaatsema väärtusega osalus ära. Järgmine investor, kes, kes liituda tahab, et on tekib nagu põhjendatud küsimuseks, et miks on varajasab faas investoril, kes on tegelikult süstinud ettevõttesse nagu väga vähe raha, võib-olla olulisel hetkel, aga siiski väga vähe raha, et miks ta omab nii palju osalust. Ja siis nagu tekivad need tüüde läbirääkimised, võib-olla isegi tuleb noh, uus keha aine asutada, et lihtsalt see cap table või, või see osanike nagu cap peale korda saada. Aine. Et seda saab nagu silmas pidada. Et noh, üldiselt, kui te veits nagu googeldate ja vahtate ka, et, et tega nende oste jagamine ettevõtte valuation või see väärtus, et noh, see, see ei ole nagu väga raketiteadus ja see on üsna selline konstantne, et tehinguid tehakse üldiselt nagu samadel positsioonidel, noh, et alla, et kui seal on, ma ei tea, 10 000 käive, siis see ettevõtte on väärt, noh, alla, ütleme, ma ei tea, 700 000 kuni miljon, kui sa suudad, noh, kasvuga näidata 20% iga kuu näiteks. Ja noh, sealt siis arvestad edasi osaluse väärtuseks ja seal kapital vastu panna, mis vastu võtad, et noh, siis see tegelikult struktuur jooksebki kõik kokku. Ja noh, üldiselt ongi, et sellised esimesed investeeringud, et noh, näiteks võtame kiirendiprogrammid, kes tavaliselt esimesed investeerivad ettevõtetesse, et nad üldiselt võtavad kuskil seal, ma ei tea, 5–10% ettevõttes osalust kuskil 15–25 000 euro vastu, eks. Ja noh, see ongi loogiline, et nad jäävad omama kuskil 7–8%, järgmine raund, mida teil rahaliselt vaja läheb, on kuskil suurusjärk 100 000 pluss, on ja noh, see positsioon nagu eelmistel investoritel on õige, et nad ei oma nagu üle mõistuse suurt tükke nii teetuvõttes ja see on see üsna õiglase väärtuse pealt antud. Et, et seda tasub ka silmas pidada, et noh, ei tasu nagu eufooriasse minna osaluste jagamisega. Siis asi, mida nagu küsitakse, mis võibolla ei ole kõige olulisem, aga ongi selline intellektuaal omand või oskusteave, et noh, see on okei, et startupidel üldiselt ei ole patente. Et patentid on üsna kallid, üsna kohmakad on see protsessi mõttes on see üsna kohmakas ja noh, sa tegelikult ei suuda ennast päris lõpuni kaitsta ja noh, investorit vaates võibolla ongi, et noh, et ei eeldata, et on mingi patente ettevõttel olemas. Küll aga on oluline see oskusteave, et see oskusteave, mis teil on võibolla peades, et see oskusteave, mis teil on võibolla tootes või selles koodis, et see kõik peaks kuuluma sellele ettevõttele, kuhu siis investeering tehakse. Et ei tohi tekida nagu sellised momente, et okei, et meil on üks väga tubli arendaja näiteks, kes on väga hea tarkvara koodi kirjutanud ja nüüd me teeme nagu investeeringu ettevõttesse ja siis nagu lõpuks tuleb välja, et noh, see arendaja on olnud nagu natuke nagu palgatöötaja, tal on midagi nagu lubatud ja siis ta mingi hetk solvub ja siis ta läheb selle koodiga ettevõttest minema ja me ei saa nagu tegelikult mitte midagi teha ka selle vastu. Ja siis noh, investeering on tehtud selleks, et nüüd see kahju nagu korvata, tähendab sisuliselt, ma ei tea, 4–5 kuud, uus arendaja, uus kohid, et sellised asjad tuleks vältida, et tuleks hoida ikkagi kõik see oskus või see teave, mis teil on või see väärtus, või, kuidas turule minna või need kanalid, kuidas turule minna, et see tuleb hoida ettevõtte omandis, et vastasel juhul see ei ole investorile nagu põnev või noh, jällegi riskid on nagu liialt kõrged, et võtta ette see, et seda tasuks nagu reguleerida ja selleks igasugused lepingud, põhjad, kirjalikud kokkulepped, et see tegelikult töötab. Ja finantsplaan, et see on üks võibolla selline viimane aspekt, mida ma rõhutada tahan, aga noh jällegi, et keegi ei eelda, et teil on sõiduplaan finantskujul olemas 20 aastaks, aga teil peaks olema nagu üsna hea plaan vastu seda investeeringut, mida te taga ajate. Et noh, ütleme, kui te lähete kaasama 100 000 eurot investori käest, siis teil tegelikult peaks olema nagu finantsplaanisse peegeldatud, et kus te täna olete, kui sinna sisse pumbata, ja see 100 000, et mis siis juhtub. Ja tavaliselt noh, runway mõttes või selle põletus nagu rahapõletus määra mõttes tõenäoliselt see 100 000 kulub teil ära ühe aastaga.
et siis peaks olema nagu selline loogiline järgmine samm, on ju, finantsmõttes ette näidata, et kuhu te siis tegelikult jõuate. Et kas teil tekib, kas te jõuate näiteks break-evenisse, teil on kulud-tulud tasa, eks ju, nüüd edasi läheb ainult kasum, on ju. Et või noh, te peate nagu mingisuguse järgmise siukse milestone'ini jõudma, mis oleks nagu finantsmõttes ka loogiline, mille peale on võimalik siis kas nagu A kapitali kaasata või noh, võibolla mingi väga heal juhul ei lähegi teil aina kapitali vaja, noh, tõenäoliselt mitte, aga põhimõtteliselt, eks, et te peate seda finantsplaanis välja tooma. Ja noh, sellise võibolla 10 aasta visiooni loomine ei olegi seal kontekstis nii oluline, et noh, kõige täpsemini tulebki prognoosida seda lõiku, mida te selle investeeringuga läbi veate. Et kõik sealt edasi, see on juba siukene nagu ulme on ja nagu nii natuke ja sõltub nii paljudest asjadest, et ei suuda seda täpselt prognoosida. Ja ma kasutan siin Ivo Remmelgu Eesti äriühingute assotsiatsiooni juhatuse esimees vist praegu lausa, juhatuse liige vähemalt. Joonistust, ma ei tea, kas on päris tema joonistus, aga no see point on siin hästi õige, et noh, see ongi selline nagu varajase faasi rusika, investori rusika reegel, et need asjad, mis on nagu peavad olema või mida hinnatakse kohe, ongi toode, meeskond ja turg või see turu suurus. Ja kui sul kuskil on, no, on puudujääk või seal ei ole nagu seda nagu linnukest ei saa järgi panna, et siis asi kukubki nagu kolinal kokku. Ja noh, siis kõrvalt vaadates, et kuidas see nagu see overlapping ongi, et noh, et kui sul on super hea toode ja väga hea market või turg, eks ju, siis sul on see product market fit olemas ja noh, lõpuks, kui sul on kõik need komponentid olemas ja kõik need ülekatted on olemas, siis sul võibolla noh, tekibki see edu. Aga põhimõtteliselt ilma ühe komponentita neist sul on ülimalt raske minna kellegi juurde kapitali kaasama. Ja need aspektid peavad olema ka päris hästi nagu läbi mõeldud, et nad ei saa lihtsalt olla seda, et okei, et noh, nagu ma näiteid tõin, et okei, meeskond, et praegu on halb, aga küll me värbame, et toode, okei, praegu on nagu kehv, aga kui me raha saame, siis me arendame ja noh, turg on ka, et okei, et me praegu pole turule nagu jõudnud ja ega me ei tea, aga nii peab, kui me kapitali kaasame, et küll me turule ka saame, eks. Et noh, sellise meelsusega nagu ei ole mõtet väga kapitali kaasama minna. Okei, milline investor ettevõttele parim on, et neid valikuid on aru palju ja neid tuleb tegelikult kogu aeg juurde ka, aga noh, ütleme need põhilisemad liigid või kategooriad on siis seotud sellise, jah, et FFF, kus on siis sellised õhinapõhised inimesed või friends, fools ja family või inimesed, kes sind armastavad ja kes sul on valmis raha on, ma lihtsalt selle pärast, et need sind armastavad, eks? Et rahastavad siis sellised esimesi samme võibolla, kus te saategi sellist nagu kliendi valideerimist teha, võibolla esmast prototüübi ehitust teha, võibolla mõne meeskonna liikme isegi pardale motiveerida. Et sellised väiksed rahasüstid, millel noh, sisuliselt ei ole mitte midagi pistmist nagu osaluse võtmisega ettevõttes, vaid mis on võibolla jah, lihtsalt teile sõike nagu love money'na nagu ülekantud. Noh, sealt edasi tulevadki erinevad võibolla ühisrahastusplatvormid, et ma ei tea, Funderbeamid, võibolla Kickstarterid, mingid sellised asjad, et noh, mida on ka täiesti okei kasutada teatud juhtudel ja noh, näiteks ongi, et sul on mingi vahva toode, mida sa tahad ehitada ja see toode võiks minna nagu eelmüüki, sa suudad väga hea turundusmaterjali teha sellele, paned Indiegogosse või Kickstarterisse ülesse. Ma ei tea, mingid miljonid või 100 000 inimesed teevad eelost otsuse ja noh, sul ongi sisuliselt kapital koos, et ettevõttega pihta hakata. Et see ei peagi minema investorite või uksi kulutama. Eks. Et raske deliverdada, tõenäoliselt võtab väga kogu aega, tõenäoliselt tuleb miljon takistust, tõenäoliselt paljud ostjad hüppavad alt ära. Aga noh, siiski, et sul on võimalus ka tegelikult läbi ühisrahastus sellaste platvormide või online keskkondade turule minna, ilma et see tegelikult üldse peaks nagu investoritega väga palju jahmerdama algul. Siis sealt edasi jah, tulevadki siis nii-öelda äriinglid, ehk siis sellised isikud, kellel on rohkem raha pisut ja kes on siis valmis teisse raha panema ja noh, need investeeringud ongi hästi palju nagu usalduse pealt võibolla ja teine asi, miks nad investeerivad on nagu selgelt see, et võibolla see valdkond on ju, et võikki nad on enda raha teeninud selles valdkonnas või nad on hetkel nagu tegevad selles valdkonnas, aga nad suudavad lisaks rahale ka teile sellist nagu teadmist ja oskust on ju süstida, et nad tegelikult ei ole lihtsalt sellised noh, rahastajad, vaid võibolla isegi osalevad teie meeskonna töös on ju mingitel juhtudel. Sealt edasi on superinglid, kes siis teevad võibolla grammi võrra suuremaid investeeringuid, aga kes on jällegi põhimõtteliselt siis võibolla inglite grupid või inglid, vähe jõukamad inglid, kes suudavad siis teha sellised nagu seed stage investeeringuid või 100 000 pluss nagu investeeringuid.
Ja siis on VC või riskikapitali fondid, mis on siis institutsionaalsed ja mis investeerivad siis tavaliselt sellise tootlikkuse ootusega võibolla 10 aastat. Ja nende investeeringud on siis võibolla parasemas faasis võivad nad olla võibolla 200-300 000 eurot ka, aga üldiselt sõike 1 miljon pluss. Ja need fondid on kindlasti, millega nad opereerivad, et nad ongi kuskil 10 miljonit pluss ja neil ei ole nagu väga palju mõtet investeerida selliseid 20 või 30 tuhandesi tiketeid, on ja, kui selleks mingit väga head super põhjust ja, ja pigem teevadki suuremaid investeeringuid. Ja noh, tegelikult sul ongi, et, et üldiselt küsimus ei olegi võibolla nii palju valikus, vaid küsimus on see, et, et, et kas sa käid nagu terve selle jada läbi, kui sa oled sellise kiire kasvupotentsiaaliga skaleeruv ettevõtte või sa lähedki nagu konsentreeritud mingit kindlat nagu investorit taga ajama. Aga noh, üldiselt, mida me näeme või mida me inkubaatoris näeme, et siis noh, see FFF raha, et see on nagu nii founderitel või asutajatel mingil kujul juba sinna sisse pandud või olemas, aga noh, väga vähesed meie ettevõtted läksid turule läbi ühisrahastuse, et noh, tavaliselt sahel ongi, et on ingel, siis on võibolla super ingel. Ja noh, VC kapital jäi nagu meie perspektiivist on ju välja, kuna me tegelesimegi selliste varajase faasi ettevõtetega, aga noh, oli ka mingid VC investeeringuid, kus siis fondid tulidki võibolla ja tegid nagu varajasemas faasis investeeringu ära. Ja noh, ega siin, nagu ma ütlesin, et siin mingit nagu väga tuumateadust ei ole, et noh, üldiselt selline seed capital või selline esmane varajane kapital, et see tulebki sealt samast nagu sõpradelt ja tuleb inglitelt ja üldiselt noh, nähaks, et, et selle kapitaliga sa võiks nagu läbi vedada kuni sinna hetkeni, kui sa oled siis nii-öelda break evenis või, või et sa oled oma kulude tuludega nullis ja sa hakkad noh, päriselt nagu teenima raha, eks ju, või, või sa hakkad nagu päriselt oma käivet väga nagu oluliselt kasvatama. Ja noh, sealt tulevadki siis nagu mängu sellised riskikapitali investeeringud ja noh, neid võidakse teha erinevates raundides, et noh, tavaliselt see klassikalne VC investeering on siis nii-öelda öeldakse A-ring, aga need võib olla seal edasi ka B, C, D, E ringid on ja nii pea, kui sa jälle noh, saad mingisuguse arendustõuke või, või noh, sa suudad endiselt seda kasvu näidata ja see on väga paljud nagu riskikapitali fondid tõenäoliselt huvitatud see, mis raha panema ja noh, see küsimus ongi, et kas sa võtad siis juba nagu selle raha vastu, et kas sul on midagi mõistlikult sellega teha, kas sa suudad selle raha abil kiiremini kasvada, aga jah, neid ringe võib olla palju, mida sa ette võtad ja need siis tulevadki riskikapitalist ja noh, siis võibolla seal lõpus seal kuskil hästi kaugel, seal ongi siis see IPO aine, et sa võibolla lähed päriselt nagu avalikuks ja siis hakkabki nagu avalik turg ja sinu, sinu aksetega kauplema, eks. Aga, aga põhimõtteliselt jah, et selline nagu selline pre-revenue faas ja kõik selline eeltegevused, et need üldiselt tulevadki nagu inglit varajase faasi kapitalist. Ma korra nagu käin kiiresti üle nende investorite sellised sisepildid või kategooriad ka, et nagu ma ütlesin, et, et noh, seda FFF-i ma ei hakka väga nagu kuidagi menetlema, et see on selline teadmata suurus, et oleneb, kui palju inimesed teid armastavad, eks nii palju raha annavad. Aga, aga noh, võtame sellise ingli vaata, et miks peaks inglit raha võtma. Et siis noh, inglit selline net worth või, või noh, nende selline nagu turuväärtus on tavaliselt kuskil selline võibolla miljoni tuuri, no, siin piirkonnas võibolla natuke vähem, võibolla 700-800 000 eurot on neil erinevad varakategooriad näol olemas ja tal on no, selline mugav võimekus investeerida selliseid, ma ei tea, näiteks 5-20 000 pileteid erinevatesse startup ettevõtetesse. Ingli puhul ongi oluline mõista seda, et ta kindlasti nõustab, et ta ei ole nagu selline passiivne, et ta annab raha ja kaob minema. Et ta kindlasti on rohkem teie asjadega kursis, ta püüab toetada, ta teeb teile tõenäoliselt väga palju introsid, avab teile uksi, kui võimalus on, noh, mis iganes aitab teile vähegi ainus raha talle tagasi tuua. Inglite tootlikkuse ootus on kuskil võibolla, nad tahavad 5 aastat pärast oma raha tagasi saada. Tõenäoliselt inglid võivad ka investeerida mitmes. Ehk et kui te algul lähete nagu hästi sellist nagu ideetasandi raha kaasa, mis nad annavad teile näiteks, ma ei tea, 20 000, aga nad on valmis osalema ka võibolla järgmises raha kaasa, mis voorus on ja pannes veel 20 000 või veel, ma ei tea, 50 000 sinna ettevõttesse sisse. Ja noh, tavaliselt see inglite osalus on seal kuskil võibolla 2% juures on ja pärast, et mis nad siis suudavad nagu hoida ettevõttest, kui see väärtus nagu kiiresti kasvab ka. Ja noh, võibolla jah, see, see kõige olulisem nagu take või siit ongi see, et, et inglit nagu tasub noh, valida mitte pigem selle raha pärast, vaid pigem selle pehme väärtuse pärast, mis ta teile pardale toob. Et olgu see mingi nõu või olgu see mingi turu avamine, võibolla mingi väga
tugev mingi tootearenduskompetents, noh, mis iganes. Et ingleid on võimalik nagu kasutada lisaks rahale ka teistmoodi. Siis need samad superinglid, noh, nende vara või selline net worth võiks olla seal kuski 5-10 miljoni tuuri. Et üks, ja inglite puhul veel üks asi, mis ma unustasin, et oluline on aru saada see, et startupid ei ole nende nagu profession või nagu põhitöö. Et tavaliselt nad hoiavad oma vara erinevates portfellides. Noh, võibolla neil on mingi kinnisvara, võibolla nad on ise ettevõtjad, investeerivad enda ettevõttesse ka. Et see ei ole neil selline nagu 8-5 töö, et ma menetan startup ja ma panen nad startupidesse raha või. Vastupidiselt siis superinglile, et superinglite puhul see tavaliselt on neil täistöö ja nende siis nii-öelda piletid, mis nad investeerivad või investeeringu suurusjärgud, et need pigem nagu algavad kuskilt 100,000 ja noh, osalus on selle vastu ka otse loomulikult suurem, aga noh, inglid juba natukene või superinglid natuke kalduvad juba sinna nagu riskikapitali poole, aga noh, tõenäoliselt superinglid on valmis ka teid siis noh, mingisuguse programmi või jällegi mingisuguse sellise nõu või ekspertiisiga toetama, eks? Et nad ei ole ainult ka sellised passiivsed rahaandjad. Ja siis on riskikapitalifondid, et noh, kui me räägime Eestis või siin piirkonnas olevatest riskikapitalifondidest, et siis neid on kuskil selline 20 tuuri Eestis. Ja riskikapitalifondidel on vara kuskil 10 miljonit pluss, et ütleme, see hästi klassikaline on täna 21 miljonit või 20 miljonit pluss. Ja neil on, millest tuleb nagu aru saada, on see, et need fondid on tähtajalised enam ja olt kõik, et piiratud aeg investeeringuteks. Mis sisuliselt tähendab seda, et fond asutatakse, fondi pannakse raha kokku, fondi tähtaeg on tavaliselt 10 aastat plus miinus 2-3 aastat. Ja noh, selleks, et see tootlikkus on ju 10 aastaga tagasi saada, see fond tegelikult peab oma investeerimise otsused tegema ära esimesel 3-4 aastal. Ja noh, jällegi, et kui te näete, et mingi uus nagu fond käivitub, et siis tavaliselt ongi see esimene perioood, sellel fondil on hästi intensiivne, kus nad siis teevadki noh, kogu selle varaväärtuses on need investeeringud ära. Mõndadel juhtudel nad teevad isegi kaks faasi, noh, algul panevad vähem raha, siis natukese aja pärast panevad raha juurde oli järgmises voorus ettevõttesse. Et noh, see aja aken on neil üsna piiratud ja seetõttu noh, kui ongi uued fondid, et siis nende nagu sellisesse nagu huviorbiiti, kuna see valdkond on õige, on lihtne saada. Teine asja ongi on see, et fondidel tavaliselt on mingi oma selline nägu, et selleks, et sinna viisi fondi nagu raha kaasata, on fondi juhid või omanikud teinud tugevat tööd, nad on müünud seda mõtet näiteks, ma ei tea, inglitele, et tulge investeerige parem meie fondi, sellepärast, et meil on väga kõva nagu selline strateegia, kuidas me seda voogu endale saame ja kuidas me mingit fookusvaldkonda aina aitama ainult, et noh, neil tavaliselt on mingi selline nagu strateegia olemas, noh, alla, et on fondid, mis investeerivad ainult tervisetehnoloogia ettevõtetesse. Neil on väga tugev kogemus, fondi juhivad väga kogend inimesed on ju selles vallas ja neil on meeletult lai kontaktibaas selles vallas, eks ju, nad saavad teile, ma ei tea, haiglat uksed avada selleks, et te saaks oma toodet seal testida näiteks ja noh, neil on mingid sellised nagu lingid olemas. Ja noh, tavaliselt on see ongi, et, noh, et fond, mis kestavad üle aja, et neid on nagu vähe, et tavaliselt VC fondid pannakse kokku, tehakse investeeringud ära, siis tehakse uus VC fond, et neil on, noh, alati on nagu esmakordne tegevuseks, aga neil võib olla nagu hea kogemus selle fondi juhtide näol. Ja need investeeringud, mida fond teeb, et need jah, võivad alata tegelikult 100,000, noh, üldiselt on need suuremad ja nad võivad jah, olla seal kuskil nagu miljon pluss võibolla pigem ja noh, see osalus on ka siis märkimiselt suurem ja fondi tootlikkus ootus ei ole ka nii kõrge võibolla nagu inglil ja superinglil, siis periood on pikem, et 10 aastat on piisavalt pikk aeg, et ettevõttega kaasa saada. Okei, siis olulisemad sammud või pigem on need sellised nõuandud, et mis võiks nagu olemas olla, kui kapitali kaasama minna. Et nagu ma ennem rääksin, et see üks lause, mis väri kokku võtab, et see peab olemas olema. Et ei ole nagu mõtet eeldada, et sa lähed investorite juurde sellist nagu väga pikka jutu ajama, et noh, et ala et lähed kapitali kaasama, mis paned nagu lipsu ette ja siis nagu eeldad, et tuleb 3-tunnine nagu väga pinev nagu läbirääkimine, et tegelikult ei tule, eks? Et see jutt võib olla maru lühike, et noh, kui sa ei suuda nagu kohe ennast huvitavaks teha, selgeks teha, et siis ongi kõik, ja et noh, ei ole nagu mõtet väga pikalt nagu aega raisata.
siis see hoovõtu rada, et see mingitel juhtudel on oluline, mingitel juhtudel see on võimalik. Et mis ma siin silmas pean, ongi see, et, et kui kaua teie ettevõtte kestaks juhul, kui te investeeringut ei saaks. Mida te suudate ära teha ilma investeeringuta? Et seda väga paljud investorid nagu hindavad ja teil võiks olla nagu mingisugune plaan selles osas. Et nagu ma ennem kirjeldasin, et üli kift on müüa sellist prospekti, mis ütleb, et okei, et meil on super toode, super meeskond, meil on turul kogemus olemas ja täna me siin Eestis nagu müüme nagu mühin, me suudame siin nagu vabalt toimida, ma ei tea, 2-3 aastat kui vaja, aga siis kui ma kaasan kapitali, et siis ma suudan avada uusi turge, suudan meeskonna suureks on ju teha ja meeletult kiiresti kasvada. Et noh, see oleks nagu ideaalne selline case on ju investoril. Et tõestatud kontsept, sul on tegelikult nagu kõik okei, sa kaasad raha väga head positsioonilt, su ettevõtte väärtus on tõenäoliselt kõrge, on ju, sellepärast, et sa saaks ise ka hakkama ja noh, seda nagu välja tuua või esitada oleks ülikift, on ju, kui see võimalik on. Siis jah, ei pääse sellest eskaleeruvast või scalable nagu plaanist või turust, et sa, noh, fundamentaalselt sul ei ole mõtet nagu müüa investorile mõtet, et anna mulle 100 000 on ju, ja 5 aasta pärast ma annan sulle nagu 120 000 tagasi. Eks? Et noh, see plaan ja see visioon, mida sa müüd, et see peab ikkagi olema nagu korda jättes. On ju. Ja kui sul seda ei ole, et siis noh, võibolla ei olegi see õige nagu toode investoritele. On ju. Et võibolla sa pead liikuma laenusuunas, võibolla käima rohkem läbi sõpru, kes sind usaldavad ja kes on valmis näiteks sulle laenuna on ju seda asja andma. Aga noh, investoritele üldiselt ei ole mõtet nagu müüa sellised nagu noh, mitte selliseid vähelennukeid nagu plaane. On ju. Siis jah, nagu ma enne ütlesin, et rohkem kui üks meeskonna liiget, et üksinda võib kohtumisele nagu minna, aga sul võiks olla see backup nagu olemas, et sul on inimesed. Siis paperimajandus võiks olla korras, et ma ei tea, osanike vahelised suhted, kõik see dokumentatsioon, mis kuulutab seda väärtust on ja või seda oskusteavet, mis teie ettevõttes on. Et, noh, ma soovitan, et väga hea kanal on startupestonia.ee lehel, oli vist see /resources, et seal on väga palju dokumendi põhjesid tasuta, et kui teil see nii-öelda dokumentid on korras, ja te suudate nagu näidata seda investorile, noh, see automaatselt nagu tõstab teie creditability või usaldusväärsust, eks ju. Noh, mis kindlasti peavad olemas olema, on sellised head esitusvahendid, materjalid, et tavaliselt on need slaidid, tavaliselt on see one pager, mida sa saadad ette, finantsprognoos, nagu ma rääkisin, et mida te teete selle investeeringuga juhul, kui see juhtub, on ju. Ja see cap table'i kirjeldus, ehk siis, et kuidas teil täna nii-öelda osalused on jagatud ja millise väärtuse pealt investorid kaasate näiteks, et see võiks olla kirjeldatud. Ja noh, slaidide puhul ma ütlen veel kord, et ma ei ole mitte kunagi näinud sellist asja nagu valmis slaidid, et noh, et nii ongi ja nüüd lähengi käin investorid läbi, aga noh, sa pead nagu olema valmis selleks, et investeeringu kaasamiseks sa käid läbi ja teed tõenäoliselt kuskil, ma ei tea, võibolla 50-100 kohtumist ja noh, sa kogu aeg nagu õpid on ju nendest kohtumisest, et mingi investor küsib midagi, siis sa teed jälle täiendusi oma slaididel või one pageril või finantsprognoosil, prognoosis ja noh, see kogu aeg nagu agiilselt elus muutub, eks. Ja noh, siis kui sa lõpuks juba lähed nagu 100. Investoriga kohtuma ja siis ta küsib midagi, sa tead täpselt, et see vastus on sul olemas slaidil number 103. Ja. Et noh, õpi on ju nendest kohtumistest ka ja teema materjali kogu aeg paremaks ja asjad juhtuvad. Ja noh, see X-faktori välja toomine, et, noh, et igal tiimil või igal nagu startupil on alati mingi geeks, on ju. Et kas nad on mingid väga süva insenerid ja sellised hullud teadlased või nad on mingid meeletult kõvad nagu müügimehed või nad on nagu meeletult optimistlikud ja julged. Et noh, sul mingi selline X-faktor peab olema või sul on, ma ei tea, punane pea, on ju. Et noh, midagi peab olema, millega sa meelde lõpuks jääd ja noh, nii lihtne see ongi. Ja veel vol 2, et noh, me kirjeldasin natuke neid investorite tüüpe, et kes nad on ja kes sulle võiks nagu raha anda ja jällegi, et kui sa lähed neid 100 või 50 kohtumist tegema, et siis üli hea oleks, kui sa oled nagu teadlik, eks ju, kellega sa kohtuma lähed. Et kas või see sama näide, et, noh, et sul on vaja 20 000 eurot selleks, et aastaga midagi saavutada, siis noh, tegelikult ei ole sul mõtet minna mingi riskikapitalifondi juhi juurde, et kuulge, pange musta raha. Et noh, see ei ole nagu talle atraktiivne,
see summa on liiga väike, sa oled tõenäoliselt liiga varajases faasis tema jaoks. Ja noh, teine asi ongi see valdkonna moment, et noh, kui on näiteks mõni äri ingel, keda sa tead ja ta on oma raha kokku ajanud parasjagu näiteks, ma ei tea, tarkvara ettevõttega, et siis talle minna müüa mingit riistvara kobakat on võibolla väga raske, ja ei tea pruugi sellest aru saada. Et tema värk on tarkvara, tema valdkond on näiteks ongi mingi ärilt ärile tarkvara lahendused, eks ja ta tunneb ennast seal väga kindlalt ja noh, ta võtab sind automaatselt on jutule. Sest ta saab aru, ta teab, kuidas see turg toimib ja ta oskab sind iga aidata ja selles valdkonnas. Et noh, see ongi nagu oluline, et vaata nagu seda valdkonda asja ja vaata varasemalt võibolla investori sellest tracki või kuhu ta on raha pannud ja kui paljud on näiteks raha pannud, et äkki sa leiad selle informatsiooni üles ja siis sa nagu täpselt tead, et okei, okay, see ingel nagu sobib mulle sellepärast, et ta nagu on investeerinud sinu valdkonda ja tal on noh, selline nagu rahavahemik, mis ta investeerib on mulle õige. See kodude osa, noh, see oligi eelneval slaidil natuke nagu kirjeldatud, et sul, et see materjal peaks olema valmis, et ma aru nagu nadi on see, kui sa ei oska vastata asjadele, et investor ütleb, et okei, okay, et 100 000 tahad ja ma annan sulle, et mis sa siis nagu saavutad ja siis sa nagu ütled, ma ei tea, et me siin nagu mõtlesime, et siis võiks nagu see break even tulla, et noh, sul on vaja tegelikult materjali, et enda sellised fakte või väiteid kuidagi tõestada. Ja noh, sul peaks olema nagu olemas, vahet pole kas siis esitluse, finansplaani või nende samalt dokumentide näol. Siis ülioluline on see LinkedIn ja intro, et noh, see on võibolla järgmise punktiga hästi seotud, või, et usaldus. Et, noh, et kui me räägime näiteks võibolla viisi investeeringutest, et siis viisid usaldavad ingleid, või, et kui inglid on investeerinud, siis võibolla tuleb viisi ka kergemini, eks? Aga noh, kui me räägimegi selle esmase nagu ingli ära rääkimisest, et kui ta on ikkagi teile nagu võõras inimene, et siis see soovitus on talle ülioluline, et kui keegi inimene, kes on teie ühine tuttav või soovitab ja siis te kohtute, et see noh, automaatselt nagu tekitab sellise usaldusmomendi, sest noh, see on selline nagu fundamentaalne vastuolu, et noh, startupina sul on nagu vähe aega, et raha kaasata ja sul on vähe aega, et usaldust tekitada, sellepärast, et sa kohtud sisuliselt 50 nagu ingliga, aga seda usaldust on vaja. Ja noh, kõige lihtsam, et see tekida ongi võibolla läbi ühiste sellise nagu kontaktvõrgustiku. Et kui sa seda suudad teha, siis noh, automaatselt võimalused on palju paremad. Ja see viimane aspekt siin ongi, et see ei ütlemine on investorit selline töö, et noh, nagu me ennem tõin näite, et neid pakkumise laual on meeletud palju investorit kohtuvad, eks ju, et nad peavad ütlema 99% juhtudel ei ja noh, see on täiesti okei, okay, et see ei ole umbes nii, et aga miks ei, aga mõtle veel, et noh, see võib olla tema valdkond, võib olla tal ei teki nagu sinuga seda klikki, et noh, ei ole nagu minu inimene umbes. Ja võibolla see jutt, mis te räägite, noh, kõlab talle ebarealistikuna, et noh, tavaliselt nagu ei on okei, okay, aga ta sub nagu küsida seda feedbacki ka, et miks, noh, miks antud juhul on ja ei. Ja noh, tavaliselt mida tehakse ongi see, et see algul võibki olla ei, aga võibolla investor siiski tahab olla nagu pehmelt kursis sinu asjadega, et siis tehakse sellist, ma ei tea, näiteks e-maili teel inforinge, no, et äkki investor on huvitatud selles ringis osalema ja sa saadadki näiteks, ma ei tea, iga nädal mingi progressi ülevaate, et mida sa teinud oled, mida sa saavutanud oled, siis see ei võib ka nagu kalduma sinna jaa poole lõpuks, sest ta näeb, et okei, okay, et sa päriselt nagu pead oma lubadus, sa teed oma asja ja sa annad ülevaadet ja kõik ongi hästi. Vot, aeg hakkab kohe otsa saama, aga mõned soovitused, et kasutage mentoreid, et mentoreid on need inimesed, kes võivad olla teil mingi, ma ei tea, advisory boardis või kes teid nõustavad, et nad tavaliselt ei küsi sellest ka raha, aga need inimesed, kes on palju mentoreid olnud, et need on, neil on väga hea nagu kontaktvõrgustik olemas ja kui te hakkate seda kapitali kaasama, siis mentorid suudavad teile introsid teha igasuguste investorite või riskikapitalifondide juurde ja mentorid selline sõna või selline credibility on hästi oluline. Et kui on keegi inimene, kes on teiega koos töötanud, ta usaldab teid nagu päriselt siis ja ta teeb ka teile sellise intro või soovituse, noh, siis alati võetakse nagu ette ja tehakse see kohtumine ära teiega. Et see on hästi tähtis. Siis sündmused ja kogukond, et nii nagu inglid ja viisid kõik jäävad kogukonna sündmustel ja investeerimis case otsimas ja igasugustel startup konverentsidel ja võistlustel, et siis ju siis peate teiega seal käima, eks? Et noh, seal tegelikult see matchmaking nagu toimub enamjalt ja noh, seda võimalust ei tasu kasutamata jätta. Siis Startup Estonia, et üks asi, mis on seal hästi väärtuslik, on see, et
et leiate tugiorganisatsioonid, leiate võibolla need investeerimis mingid mehanismid või süsteemid, mis teie nagu kasvulõigus on olemas Eesti turul, et tasub seda kasutada, et kas te olete sellise nagu idee faasis või juba selline startup faasis, et leiate nagu enda kategooria sündmused ja üritused. Ja teine asi, mida ma soovitan, ongi need dokumendid ja dokumentatsioon, et kui te päriselt investormaterjali kokku panete, et siis need dokumendi põhjad on olemas. Ja startup inkubaator ka, et te võite vabalt meiega ühendust võtta, kui te tahate sellises investor valmiduse programmis osaleda ja me aitame teil seda kõike läbi teha, et need samad aspektid, mida ma kirjeldasin, et seda me tegelikult selle programmis igapäevaselt teeme ka, lihtsalt, et tekitadagi ettevõttesse päriselt nagu see investor valmidus, nii et need 50 kohtumist, mis te tegema lähete, oleks siis päriselt nagu meaningful ja läbimõeld. Aga mul rohkem ei ole midagi rääkida praegu ja ma tänan kuulamast, et ma ei tea, kas me teeme nüüd väga küsimused vastused või teeme hoopis Oliveri sissejuhatuse. Ja teeme võibolla seda, et kõik, kellel on küsimused, saavad need kirjutada ja Oliver saab vahepeal rääkida, teeme selle küsimuste vastuse vooru siis lõpus. Okei, okay, aga siis mina tänan ja ma lõpetan jagamise hetkel ja... Et nüüd on Oliver sinu kord räägi, kuidas siis need 50 või 100 kohtumist on läinud ja mis praegu toimub. Tere ja kõigile, tore, et olete jõudnud siia ja leidsid enda aega. Et raha kaasamine on see huvitav teema, et see on nagu tihti peale tundub võibolla mõnes mõttes nagu kõiki neid võimalusi arvestades nagu lihtsam, kui see tegelikult on. Ja noh, ka nagu Martin rääkis on ja et neid võimalusi on ju tegelikult tohutult palju, et neid riskikapitali fonde on väga palju, äriingleid on tegelikult väga palju ja nii edasi. Aga lõppkokkuvõttes kogu see nii-öelda protsess ise on tegelikult äärmiselt aeganõudev ja tegelikult väga stressi rohke. Et ja tõenäoliselt seda enam, mida rohkem ajas edasi liigud. Et tänaseks meie enda ettevõttega oleme siis teinud kaks investeeringu siukest kaasamist. Esimene oli suhteliselt sellises just nagu prototüübi faasis, kus me tegelikult olimegi siis Tehnopolis inkubaatoris ja siis Tehnopoli inkubaatorist me liikusime edasi kiirendisse, mis oli siis Londonis, kus me olime 3 kuud ja enda nii-öelda siukest nii-öelda kontaktvõrgustiku ehitasime ja üleüldiselt siis nii-öelda rohkemate inimeste nii ka nagu enda toote ja kogu selle ehitusega nagu liikusime. Et siis tegelikult tolles momentis oligi nagu see investeering nagu suhteliselt nagu hädavajalik juba selle tõttu, et kes on Londonis teinud, see kujutab ette, et kui palju seal ütleme enda tiimiga 3 kuud olemine ka juba nagu maksab on ja et see väärtus nendele kontaktidele ligipääsemiseks, mida me sealt Londonis sellest programmist saime tegelikult oli nagu seda investeeringut igati nagu nõudev. Sealt edasi tegelikult ongi see, et nii-öelda meie puhul ka nagu see startup ehitamine on olnud nagu igati katsetuspõhine, et me küll on meil olnud nagu väga jooksvalt nagu see visioon silme ees ja me oleme nagu täpselt teadnud, et kuhu me nagu tahame lõpus jõuda, aga see tee, kuidas sinna nagu jõuda, see tihti peale võib olla üldse mingisugune muu kui see, mida sa võibolla kõige esimesena arvasid, et saab täpselt olema. Et kindlasti me oleme nagu äärmiselt palju katsetanud, ma arvan, et me oleme enda toote nii-öelda kirjeldust muutnud korduvalt ja ma ütleks, et isegi selle nii-öelda toote enda arenduse juures kõige keerulisem protsess hoopis on olnud nagu siuke hinnastamine, see, kuidas sa tegelikult suudad seda toodet maha müüa ja kõik see pool, sest lõppkokkuvõttes, kui sa nagu toodet nagu müüa ei suuda ja kui sul hinnastamine on vale, siis sa tegelikult ju ei saa ka toodet arendada. Et see on nagu midagi, mida me oleme ka näinud sellest samast nagu programmist, kus olid väga tehnilised startup founderid ja neil olid väga tugevad tooted, aga sa ei saa seda toodet ju lõpuks ehitada, kui sul ei ole põhimõtteliselt käivet ega kui keegi seda tegelikult toodet ei taha. Et raha kaasamise poolelt veel, et meie ise tegime siis nii-öelda convertible note roundid, mis on siis konverteeriv võlakiri, mis siis tähendab seda, et põhimõtteliselt nii-öelda ingel investor siis investeerib meisse, see protsess on üsna lihtne, lepingu põhine, et koheselt ta tegelikult mingisugust ettevõtte osalust ei saa, aga põhimõtteliselt see leping siis tähendab seda, et ta saab nagu ühel hetkel siis nii-öelda kas soodustusega või oleneb nii-öelda tingimustest, aga et juhul kui siis see nii-öelda ajaperiood, mis sinna võlakirja on kirjutatud, jõuab kätte,
siis investoril on siis võimalik otsustada, et nüüd kas ta tahab seda raha sealt startupist tagasi saada või siis ta soovib selle raha, mis ta sinna nii-öelda andis, konverteerida siis osaluseks. Tavaliselt seda siis triggerdab kas aeg või siis järgmise raundi või nii-öelda investeeringu kaasamine. Et meie siis olemegi nagu kaks korda tegelikult seda raundi teinud ja nüüd praegu, mida me hetkel teeme, on siis puhtult siis nii-öelda equity round, mis on siis otseselt nii-öelda osaluse välja andmine siis uuele investorile. Et praegusel hetkel raha kaasamine on väga huvitav, et praeguses olukorras väga paljud investorid on nagu nii-öelda pausil või siis ka väga paljud on nagu sellises ooteseisus, kus nad tegelikult ka mingil määral vaatavad just neid startupe, kes siis nagu sellest kriisist suudavad nagu kuidagi moodi välja tulla või siis, et kes on nii-öelda need ellujääjad, et see on ka nagu selline natukene nii-öelda strateegilises mõttes selliste nagu heade startupide sihtimine. Aga üldjoontes on ikkagi see, et täna, noh, ma ütleme, ma olen teinud, ütleme, kolm nädalat olen mina nagu siis nii-öelda selles rahakaasamise protsessis olnud praeguse roundiga, et siin puhul ongi nagu väga oluline arvestada seda, et sul peab olema see runway või see nii-öelda hoorada, et sul peab olema seda aega, et millal sa nagu nii-öelda ära ei sure, et startupina sul peab olema lihtsalt seda puhvrit. Ja teine asi ongi see, et kui sa tahad nagu ikkagi häid pakkumisi saada, siis sa pead ikka väga palju kohtumisi saama endale. Introd on ülimalt olulised, tõenäoliselt ühelt kõige olulisemad asjad, mida siis selles nii-öelda rahakaasamise etapis teha, et sa saaksid nagu õigete inimestega laua taha. Siin ongi jah, väga oluline mentorid, varasemad investorid, võib-olla äriinglid, kui sa võib-olla oled juba varasemalt nagu raha kaasanud või üldse nagu kontaktid ehk inimesed, kes sind usaldavad on ja et LinkedIn on selles mõttes tõesti väga hea, et sa näed ju tegelikult ära seal, et kes on sul ühine tuttav kellega on ja et sealt on sul võimalik juba küsida siis nii-öelda neid introsi või nii-öelda tutvustusi. Aga jah, ma ei tea, täna ongi investorite puhul, mis me oleme näinud ise, on see, et väga paljud fondid, kes muidu siis näiteks üle Euroopa investeeringuid teevad, on otsustanud teha siis ainult enda riikides või siis väga paljud investorid, kes siis muidu teevad investeeringuid, on siis otsustanud hoida fookus pigem enda portfellil. Aga jah, nagu ikka, et tegelikult ma ütleks, et investeeringud nagu kuskil ära ei ole kadunud, nagu ka Martin ütles, on ikkagi see, et fondidel on tegelikult ajaraam, millal nad peavad enda investeeringud ära tegema. Raha nagu otseselt kuskil ära nagu selles mõttes kadunud ei ole. Nagu me näeme ka praegu uudistest igalt poolt, et investeeringud ja tegelikult endiselt jätkuvad ja endiselt on neid tulemas, et tihti lihtsalt võib-olla pead ennast natukene rohkem tõestama kui varem ja samamoodi lihtsalt ka rohkemat investoritega suhtlema. Et enda näitel praegu jah, kuskil 100 investoriga suhtlenud siin kolme nädala jooksul ja niimoodi 5-6 kõne päevas oli siin mul ütleme eelmine nädal. Et see on, noh, ikka suhteliselt võtab ikka palju aega ja on väga tugev töö ja väga pingeline aeg. Mingeid küsimusi võib-olla, mille põhjal ma oskaksin äkki veel mingit infot tegada? Ma vahepeal Merili küsis ja Martin juba kirjutas väga ilusa vastuse ka. Ja. Ma loodan, et teised ka näevad. Aga Oliver, vaata, räägi natuke võib-olla sellest faasidest või vaata, sa ütlesid, et sul on täna juba tegelikult kolmas raha kaasamine ja, käsil. Et kui pika nagu runway sa ühe raha kaasamisega oled endale saanud ja miks nagu uut kapitali ringi alati otsid, et kas on seotud sellega, et sa, ma ei tea, laiened või sa pivotid või sa, ma ei tea, suurendad müügi võimekust või tehnilist tiimi, et miks sina näiteks raha kaasad erinevates voorudes ja raundides? Ma arvan, et alguses kindlasti oli see, et me, nii-öelda kui me alustasime raha kaasamist, siis me nägime seda niimoodi, et mingi hulga rahaga me tegelikult saame ikkagi mingi kindlad hüpoteesid ära testida, mille põhjal me siis näeme ära ka selle, et noh, esiteks meil oli juba olemas mingisugune informatsioon ja traction selle kohta, et sellel turul on siis nii-öelda vajadus on ja et sellel tootel ja sellel turul on siis nii-öelda see ühendus. Et siis tollel hetkel oli nagu see, et kas sul on seda raha vaja, siis kas mingi kindla arvu testid ära tegemise jaoks, mis on siis tavaliselt seotud tootearendusega,
või siis sul on väga kindlate mingi selliste milestone'ide ära toomiseks, kus sa tahad jõuda mingi kindla käibe tulemuseni, kas sa tahad saada mingi kasutajate arvu näiteks ülesse, mingid kindlaid asju, mis siis seostuvad nagu sellega, et kuhu sa enda tootega nagu või siis enda nii-öelda äriga jõuda tahad. Et kui me esimese raha kaasamise tegi, siis meil oligi nagu konkreetselt nagu vajalik siis minna sellesse kiirendisse, kuhu me Inglismaal nagu sisse pääsesime. Et tollel hetkel see oli nagu vajalik, et siis tegelikult need kontaktibaasid ära tuua sealt siis ütleme Inglismaalt on ja või üldse tegelikult rahvusvaheline kontaktibaas selles valdkonnas. Ja sealt edasi tegelikult me enam vähem planeerisimegi selle raha kaasamise ega selle, et meil on nagu runway selline ütleme aasta. Tegelikkuses tasub nagu, ja see on ka jällegi, et mis on meie õppetund ja siin on see, et raha tasab alati nagu kaasata ikkagi, kui me ütleme 18 kuud. Ja üldjuhul, kui sa arvestad, teed enda nii-öelda finantsplaneeringuid ja prognoosid, siis üldjuhul sul on vaja täpselt kaks korda rohkem kui see, mis sa enda sinna prognoosi kirja panid. Et sa jah, kunagi ei tea, millised võivad sul need takistused olla ja tavaliselt need on alati, kõik, mis saab tavaliselt minna valesti, see läheb. Ja nagu igatepidi sul on alati vaja ikkagi rohkem testida ja näha ja tulemusi saada nagu. Okei, aga kas sa selles mõttes, et vaata, noh, investeeringute vastu alati lisaks on ju selle runway ostmisele, sa lubad investoritele mingid KPI-d või milestone'id, mida sa ära täidad, et kas sul on endaga nagu pihta läinud ja investorid on rahul olnud. Et no, kas see tähendab nagu järgmist ringide raskemaks, et sa tegelikult pead mingid KPI-d lauale tooma, sa raiskad või põletad raha kiiremini ära, siis sa oled nagu lõksus, et KPI-d on täitmata, uut raha on nagu näotu küsima minna, eks ju. Et see ka on takistanud sinda. Ma arvan, et nagu me jah, kindlasti me ei ole nagu nende KPI-deni jõudnud, mida me oleme tahtnud. Tihti peale on ka olnud see, et vahepeal on ka see probleem, kui sa nende nii jõuad, sellepärast siis küsitakse, et miks sul nagu, noh, miks see ei ole väga ambitsioonikas, on ju. Et tavaliselt see on nagu pigem nagu tavaline, et nende KPI-deni päris ei jõuta, aga samas sa võiksid ikkagi saada sinna lähedale, on ju. Jah, ma ei tea, ma ei ütleks, et meil nagu on olnud probleemi nagu raha kaasamisega otseselt, sest et me oleme hästi liinid, mis tähendab seda, et meie nagu kulud on ikkagi üsna madalad ja me proovime iga hinna eest ikkagi juurde enda käibega sinna maale, kus me noh, suudame endiselt ikkagi enam vähem iseseisvalt toime tulla. Et praeguseks me olemegi nagu ettevõttane käivet teinudki täpselt sama palju, kui me oleme raha kaasanud ja selles mõttes on nagu hea. Aga jah, ma arvan, et noh, täna me kasvamegi, ütleme 20% kuus on ja noh, ütleme 10-20% kuus sõltuvalt kuust. Et see nagu kuust kuus see kasv on nagu selline asi, mida on nagu väga hea alati nagu investoritele muidugi näidata on ju. Aga samal ajal see ei tähenda, et see kuust kuus see kasv on nagu see, mis tegelikult ütleb sulle, et sa ei vaja investeeringut näiteks. Et see on hea näide, et sul on väga hea momentum see, ja sa peaksidki tegelikult just seda olukorda nagu väga kiiresti ära kasutama, et kuna sa oled millegile pihta saanud, siis sa pead ka tegelikult nagu kiiresti sinna kohta nagu nüüd juurde investeerima, et see seda kasvu siis nagu ka kiirendaksid. Jah, okei. Aga kas sul on olnud selline, et ka kunagi ma päris täpselt ei teagi, et kas sa oled saanud kunagi valida ka investorida, handpickida või? Eelmises roundis meil oli küll nii, okay. Et meil tuli ikkagi rohkem, kuna me tegimegi selle convertible note ticketi siis nagu kindla summa peale, et siis meil lihtsalt sai see täis ja siis meil oli niimoodi, et meil oli nagu mitu investorit, et kes veel mahuvad ja siis me pidime nagu vaatama, et kes sai enam sisse ja kes ei saanud. Hea tunne. See on jah, ütleme, see on kõige parem variant startup jaoks, aga jällegi see tegelikult on ju su kõik enda teha selles mõttes, et kui paljud investoritega sa räägid on ju. Et mida rohkemat investoritega sa räägid ja mida rohkemat tahavad selles roundis kaasa lüüa, seda suurem on see tõenäosus, et sinu tingimused selles roundis muutuvad ka paremaks. Mm. Ehk siis, et founderi jaoks dilution on tõenäoliselt väiksem või siis sa saad rohkem suurema raha investeeringu, millega sul on siis võimalik enda nii-öelda kasvu näiteks kiiremini ellu viia või siis sul on võimalik rohkem asju ära teha. Ja see on selline nagu müstiline värk, et noh, ma olen ka nagu paar korda seda meie portfeli ettevõttes näinud, et tekib vaata see fear of missing out või noh, see kõrvali jäämise nagu hirm on ja et noh, sul on nagu kaks rasket hetke selle raha kaasamise juures, et esimene hetk on see, et noh, esimene investor ütleks, et kuule, mina panen raha on ja noh, siis vaata hakkab see nagu akkumuleeruma ja selle summa nagu sul kokku ja siis nagu lõpp see viimane ots on ja siis on see, et kui kõik on nagu öelnud, et oh, okei, et sul on nagu raund kohe koos, et vägev, et ma panen ka on ja noh, siis sa pead hakkama nagu neid nõmedaid otsuseid tegema, et keda võtta, keda jätta ja noh, siis sa validki seal. Ma ei tea, sina vist valisid ka enne rohkem
noh, mingisuguse pehme väärtuse pealt, mida see investor võiks tuua vist pigem, ei, et, et mingi kindlasti mõtted on ja mingid selline värk, eks. Et, et see on jah, müstiline, kuidas see juhtub. Et, et lihtsalt on vaja see esimene nagu ots ära teha. 50% roundist on koos, siis on juba round koos. Nagu. Põhimõtteliselt ongi kõige raskem osa nagu on selle lead investori leidmine. Eks siis see, et kes on see esimene julge, kes ütleb, et okei, okay, mina panen ja, ja selliste tingimustega enam vähem või teeb sulle nii-öelda selle esimese pakkumise. Et kui sul on esimene pakkumine laua peal, siis sellega sul on võimalik juba minna järgmist investorite juurde ja nad nagu juba mõtlevad selle peale, et okei, okay, et kui siin nagu keegi tegi sellise pakkumise, et seal peab nagu midagi kindlalt olema. Ja, et see natukene tõstab nagu sellist credibilityt ka nagu investorite seas ja tegelikult sul on võimalik siis nagu sealt No, tavaliselt see on niimoodi, et sul investeeringu roundi kokkuajamine ongi niimoodi, et kuskil 70% ajast on see, kui sa otsid lead investorit ja siis kui sul on nii-öelda see lead käes, siis 30% ajast on see, mis sul see round lukku läheb. Eks siis no, peale lead investorit sul võibki olla juba nagu mõned nädalate küsimus, millal sul on nii-öelda raha arve. No praegu on sul lead olemas? Praegu ei ole. Okei. Okay. Võimalus. Küsimus, Laura küsib Oliveri käest, et oled nüüd kolm nädalat olnud kaasamisprotsessis, et kui kaua sa ette valmistasid ja kas rääkisid ka eelmise raundi investoritega või ainult uutega? Ette valmistasin, mõtleme, et siuke kuu enne seda, kui ma hakkasin nagu, noh, nii-öelda prospektimine, ehk siis, et nagu, kes on need fondid investorid, kellega me üldse nagu kontakti hakkame võtma, kelle kaudu introt saada kõik nii-öelda see pool. Ja siis tegelikult ütleme, noh, ega enda investorid olid nagu kogu aeg, või noh, nad on alati tegelikult ju selles inforuumis, et nad tegelikult teavad, et sa hakkad investeeringud kaasama, et nad see info nagu, noh, näiteks meie puhul ongi see, et ja mida üldse startupid nagu teevad on see, et saadetakse nagu igakuiselt selliseid nagu update enda investoritele, nii, et see otsus, kui see tuleb nagu raha kaasamise otsus on, et see nii, nii jõuab investoritele läbi nende updateide. Et noh, reaalsus on see, et ka praegu on meil see, et meie varasemad investorid on juba noh, väga suur osa neist öelnud, et nad tulevad nagu selle roundiga kaasa, mis tähendavad nagu investeerivad juurde, aga see sõltub nüüd jällegi sellest, et kes saab olema see lead investor, sellepärast, et sealt tulevad tingimused ja väga paljud, noh, selles faasis juba on väga paljud investorid, kes on näiteks huvitatud terve tiketi näiteks ära panemisest, ehk siis nagu sinna ei mahugi rohkem kui näiteks üks või kaks investorit on ja. Et noh, eelmises roundis meil olid nagu pigem ingel investorid, et siis oli see, et ikkagi tuli nagu, noh, ütleme, roundis koos oli sul ikkagi mitu-mitu inglit. Aga lõpuks on see, et kui sa jõuad nagu VC juurde või siis ka nagu tõenäoliselt super inglite puhul on see, et sa võid saada enda roundi kokku, ütleme, ühe või kahe investoriga. Kas sa, kas sinul on neid raunde vist liidinud äri inglid, on ju? Mitte telefon? Ütleme nii, et ei ole tegelikult, no esimene round äriinglid, teine round tegelikult ettevõte. Okay. No ma ei tea, kuidas sa näiteks Lift 99 ütled, noh, nad olid meie... Firma. Firma, jah. Et ma ei tea, kas nad, jah, nad vist, sa ei ütle nende kohta vist fondega äriingelega, et pigem ei kui ettevõte. Et jah, meie, meil ongi nagu võibolla olnud nagu selles mõttes teistmoodi, et meil on nagu olnud ka nagu päris ettevõtted, kes on nagu meisse investeerinud, et üks Hispaania küberturbe ettevõtte investeeris meisse eelmine round just on suure summa ja nagu noh, see ongi nagu, et ei olnud nagu päris traditsiooniline investor selles mõttes, et nad ei olnud nagu selle aktiivselt, nad ei olnud investorid, aga nad nägid väga head nagu kokkupuudet ja nägid nagu mida me teeme ja nagu selle peale tuli see investeering. Okay. Aga üks asi, mis ma lisan veel, et Martin mainis siin ka nagu neid kogukonnüritusi ja konverentse, et näiteks väga hea näide on see, et me käisimegi Web Summitil Lissabonis ja eelmise raundi kõige suurem investor tuli konkreetselt sealt 15 minutilise vestluse põhjal. Et nii-öelda siuke speed dating või nii-öelda appi kaudu lihtsalt kirjutad inimestel ja saad nendel üritustel nagu inimestega tuttavaks ja selle põhjal võib sul tegelikult tekida nagu mingisugune kontaktibaas või, või inimesed, kellega sa saad tuttavaks, kes võivad olla su potentsiaalsed investorid. Mm-hmm. Okei, okay, ma usun, et sellega vastasid sa ka Arvo küsimusele, kes küsis, et kui palju meediaga rääkida ja oma loodud communityga investeeringust, et põhimõtteliselt kui sa oled investeerimis investori kaasamises, siis tegelikult oleks vaja rääkida kõigiga. Ja meil on endal on nagu selline Facebook, näiteks meie tootel on nagu Facebooki fänni grupp isegi tehtud, nagu, kus on ütleme mingi 800 inimest, kes on nagu kõik meie toote superfännid, kes kõik kasutavad meie toodet
ja siis nemad nagu noh, saavad alati nagu esimesena infot, kui meil on mingid toote updateid ja nii edasi. Et me tegelikult oleme alati nagu kirjutanud mingisuguse blogipostituse ikkagi, kui me oleme raha kaasanud või, või, või kuidagi noh, alati jaganud seda informatsiooni, et tavaliselt käib ka meediast läbi. Ja, et üldjuhul see näitab klientidele ja üldse kõikidele koostööpartneritele seda, et me tegelikult kasvame, et meil läheb väga hästi ja et me tegelikult oleme ka ambitsioonikad ja me pakume paremat teenust, oleme võimelised ka neile paremat teenust pakkuma. Ja. Et kindlasti on see nagu uudisväärtus, mida nagu enda klientidele ja oma kogukonnale ja kõigile nagu välja hõigata. Tavaliselt asub, jah. Kõik positiivsed uudised on alati head, on, ja, aga noh, seal võivad olla mingisugused väga spetsiifilised põhjused, et miks need investorid ei taha on, ja võibolla näidata, et kui palju ja miks just sellesse ettevõttesse, et võibolla neil on mingi strateegiline vastuolu sellega, jumal teab mis, eks. No aga summad siia ei pea alati, näiteks meie eelmises ringis ei ütlenud summat näiteks, et me ütlesime lihtsalt, et me kaasasime investeeringuga, aga see ei pea nagu otseselt summasi nagu välja ütlema, et, et see on nagu viise. Küsimus veel tulnud samade summade kohta, et, et täitsa okei, okay, kui sa seda ütle, aga kui suur on sul see round plaanis? No võt ei tea. Ma tean küll, aga ma praegu vist pigem ei ütle. No miks see ei ütle? Sest see võib äkki muutuda. Mm. Et ma hetkel ei ütle. Aga sa seda saad öelda, et kui suur sul ettevõtte väärtus tänaseks on, et, et sul on nagu väärtuse pannud need eelmised ringid on ettevõttel ära, et mis, mis selline väärtuse pealt sa raha kaasad tegelikult? No praegu on ütleme kuskil 5 miljoni või ringis on see valuation. Ja sinu käive on selle 5 miljoni valuationi juures? No ütleme aasta peale natukele 100 000. Jah, okei. Okay. Ja, sest noh, üks nagu aspekt oligi see, et et mida, mida Haare mulle kirjutas, et kuidas seda ettevõtte väärtust nagu no, hinnata või, või võtta, et, no, et ega seal nagu mingit sellist kuulikindlat valemit ei ole üldiselt ja eks see on hästi palju jällegi see investoritega läbirääkimise teema, et mille peale sa enda väärtuse räägid ja siis lõpuks, kui see raund nagu ära tehakse, et siis sul ongi hinnalipik üljas ja sellest nagu edaspidine nagu joondub. Et ma ei tea, sinul vist oli ka esimene raund juba, oli päriselt vist väärtuse, väärtust andev raund. Jaa, meil oli esimese raundi post money oli juba üle miljon põhimõtteliselt. Jaa, just, just. Okei, okay. Vägev. Kas meil on veel küsimusi tekkinud? Praegu ei paista olevat. Vaatame, kui keegi tuleb. Vahepeal annan võibolla selle info, et, et meie järgmine rahakaasamise webinar toimub 29. aprill. Kohe varsti täpsi info üles, kes ei ole meie Facebooki lehel laiki pannud ja meie Facebooki lehte jälgima hakanud, siis nüüd on see aeg. Järgmist webinari viib läbi siis Jüri Ojasaar ja, ja me räägimegi keskenduma, et mida investor vaatab ja millis, mis need siis, kui Martin rääkis need erinevad investori variandid läbi, siis keskenduma just sellisele Ingel investoritele ja mis, mis nagu viisi jaoks ettevalmistada ja kõik see pool. Et, et see ja väga hea küsimus tuli ka. Lõppu viimane küsimus Oliverile muidugi. Et Oliver, üks lause, mis sinu äri kokku võtab? Ja, väga hea. Minu ettevõte siis pakub veebi arendajatele turbe platformi, mis aitab neil siis veebilehti häkkerite eest turvalisena hoida. Selline. Investorid said aru sellest? Mulle eeldan. No muidu me vist ei ole siin, ei oleks siin praegu selles kirjas. Okei, okay. Väga. Super luks. Kuhu salvestus üles läheb on küsimus Foraspace'i YouTube'i kanalisse. Võtab aega päeva või kaks, aga sinna see ülesse ka läheb. Et, et siis saab jälgida ka, et otsigi YouTube'is Foraspace'i ülesse. Nõnna, aga sellega on meil tänaseks webinar lõppenud. Täname Martinit, täname Oliveri, postit selle enda kogemuse jagamise eest ja kohtume juba siis 29. aprill järgmisel webinaril. Jälgige meid Facebookis ja otsige meie üritused edasse. Super, aitäh teile ja nägemist!